Hello, baengh orn ndorm. A'hneiv haih duqv buangh mbuo mienh muoz yietc zungv. Mbuo aengx duqv gapv jienv doic naaiv, mbuo fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv oc. Weic ndau wuov boux se ndau wuov mv maaih haaix nyungc siang camv mbu'ziex daaih hnangv yietc gau nor, mbuo nyei baengc naaiv daaih ndau wuov yiem jienv naaiv nyei liuz nor, mbuo ndorm muonz bieqc cuotv daaih naaiv buangh doic naaiv daaih hnangv mbuo duqv gorngv jiex nor oc, ndau wuov mbuo ganh liuc leiz faix fim. Siang nyei boux da'yietv kang se ndau wuov maaih deix duqv hiuv fai maaih deix mv gaengh duqv hiuv wuov Muangx Kuon, ndau wuov Muangx Kuon nyei maa caux ndau wuov Muangx Kuon dongh zinh ndaangc ninh longc Sang Gueix, Sang Gueix ndortv mingh wuov oc, Sang Gueix nyei maa-diev yaac ndortv mingh. Aeqv, liuz nor ninh mbuo yiem naaiv Seattle qiemx zuqc mbuo jiu-baang tengx. Aeqv, ndau wuov zunh doz nor ih zanc mbuo maaih wuov Nyutc Simx fin-saeng mingh tengx zunh doz, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc yietc dauh tengx ninh mbuo dorh nzung. Aeqv, ndau wuov ninh mv gaengh dingc hnoi oc. Se gorngv ninh mbuo dingc duqv hnoi daaih nor, mbuo daaih mbuox yaac ziangh hoc la'haaix mv gaengh hiuv, mv baac boux bun mbuo hiuv jienv ndaangc. Liuz mangc gaax mbuo haaix dauh haih tengx dorh nzung nor, ndau wuov mbuox taux yie mbuo. Aeqv, liuz ndau wuov yie mbuo daaih caux ninh mbuo caangh laangh liuz mangc gaax hnangv nor hnoi wuov hiuv duqv nor, ndau wuov daaih mbuox mbuo. Liuz da'nyeic nyungc hnangv yie gorngv jiex daaih jiex wuov norm leiz-baaix nor, wuov ndau wuov mbuo jiu-baang doic oc, fu'zoih ninh gengh kouv camv nyei, ninh yaac mv maaih hmuangv doic tengx ninh, liuc leiz ninh, liuz ninh yaac gox butv baengc camv nyei nor, ninh daaih ndorm-ndorm muonz-muonz korv jienv yie mbuo nyei. Liuz ninh oix ndau wuov tov mienh tengx ninh daux gaux. Liuz hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo duqv qangx liuz mbuo naaiv maaih baengc daaih gengh mv haih mingh, mv baac korv yie wuov phone caux ninh daux gaux yaac orn duqv ninh hnyouv nyei. I think that's it. Mbuo naaiv hnamv baac lorqc, ndau wuov yie mv maaih haaix nyungc siang boux liuz nor mbuo koi leiz-baaix oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv baaux nzung ceng meih, yie mbuo muangx Ziouv nyei doz, yie mbuo taaih Ziouv nyei mbuox, bun yie mbuo dauh dauh zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei buonc, yie mbuo nyei maengc, Ziouv zeix yie mbuo daaih, bun yie mbuo lorz duqv buatc Ziouv nyei za'eix zoux, yaac haih gan Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen ndorm-ndorm muonz-muonz yie mbuo maaih zoux dorngc, fai yie mbuo lorz mv buatc jauv, fai maaih ziex nyungc daaih nyauv yie mbuo. Mv baac yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo yaac haih fungx nyungc-nyungc bun Ziouv. Ziouv zungv haih tengx zorc yie mbuo. Ziouv ndorm-ndorm muonz hnamv yie mbuo, mv gunv gorngv maaih ziangh hoc yie mbuo zoux dorngc, Ziouv yaac haih guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo ganh yaac haih zieqv duqv naaic, yaac bun yie mbuo ganh zieqv duqv gorngv yie mbuo zoux dorngc liuz, yie mbuo haih zoux longx. Liuz setv mueiz nyungc-nyungc yie mbuo oix zoux ei Ziouv nyei za'eix mbenc daaih, bun yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo gorngv nyei, bun ih hnoi yie mbuo yietc zungv gapv doic yiem naaiv taaih meih ceng meih, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei bun dauh dauh. Tov Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv maaih orn-lorqc. Yaac nduov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo yietc zungv ih hnoi aengx duqv gapv jienv naaiv singx dinc daaih zoux leiz-baaix. Yie jangx zuqc wuov fin-saeng gorngv mbuox yie, zuov gorngv mbuo oix mingh nitv Tin-Hungh fatv nor, mbuo zuqc mingh nzaaux douz oc. Ninh nor gorngv mbuo yiem wuov biauv naaic mbuo bungx ziec TV buatc douz nyei oc, mv baac mv ndongc wuov siouv. Ninh nor nduov norm ziangh hoc yie oix naaic gaax meih, meih sienx kaux Yesu nyei fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc, oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Aamen nyei fai? Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv souv jiez sin mbuo zaangc baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yie oix naaiv meih sienx kaux Ziouv Yesu, jienv oc. Mbuo aengx baaux cing-nzengc, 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 weic zuqc Yesu ninh za'gengh cing-nzengc haic. We fall down. We fall down, we lay our crown at the feet of Jesus. The greatness of mercy and love at the feet of Jesus. And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy." And we cry, "Holy, holy, holy is the Lamb." Mbuo gueic njiec oc. Mbuo gueic njiec muonc mbuo nyei ningc an Yesu nyei ga'hlen. Mengh dauh mengh hoc korv-lienh caux lamh an Yesu nyei za'hlen. Cing-nzengc, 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 caux mbuo hnyouv cing-nzengc, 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 caux mbuo hnyouv cing-nzengc, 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 se yungz dorngx. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv zueiz njiec duqv nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc mbuo daux gaux weic fongc horc. Ziouv aac, Ziouv, meih za'gengh longx haic. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv meih zeix lungh zeix ndau, meih bun mbuo gaux nyanc gaux hopv. Ziouv, hnoi jiex hnoi meih beu jienv mbuo bun sin wangc siangx. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fongc horc, tov Ziouv benx jiu dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo yietc zieqv duqv meih nyei en-zingh, bun yie mbuo norm ziangh hoc yaac fungx nzuonx bun Ziouv nyei, bun daaih haih longc daaih zoux Ziouv nyei, bun meih kuv fienx duqv hiaangx yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv, norm ziangh hoc hnangv nduov Ging-Sou gorngv nor, hnangv meih sai-gorx zungv laengz guangc ninh mbuo biaux, zungv gaengh guangc ninh mbuo mungv orqc. Ziouv, meih za'gengh hnamv haic mbuo, meih nyei en-zingh za'gengh dapc ziec yie mbuo, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic. Norm ziangh hoc yie mbuo benx yie mbuo hnyouv fongc horc, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haih gorx-youz njaaux meih mbuo lorqc mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih buangh mungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo, zuqc buangh nzengc baamh gen baengh mbuo nyei jauv. Gan Yesu mingh lorz dingh laaih, mienh daaih goiv nyouh sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu muangx jienv tin-dorngh, njiec naaiv baamh gen, njiec baamh gen, weic njoux lungh ndiev mienh. Weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih liemh ziec zaangc jaax Ziouv mbuo. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih gan yie zuov yie zoux kuv fienx gong. Zuqc siev maengc yaac siev zinh nyaanh, zoux siev muangx doic, zoux maengc gouv zuqc. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, guangc jienv tin-dorngh, njiec baamh gen, njiec baamh gen, weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh oc. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziec zaangc jaax Ziouv mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haih jiex Yesu nyei kuv fienx. Zaux heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc kuv fienx. Zaux heix haic, zaux heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc kuv fienx. Zaux heix haic oc. Zaux heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc kuv fienx. Haleluyaa. Mbuo yietc zungv ih zanc aengx souv jiez sin daaih baaux naaiv mbuo nqa'haav laai nzung oc. Laanh hnamv, laanh hnangv diuh ndaaih nor. Laanh laanh se hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deix duqv hnaangx, tengx baamh zuiz longc duqv bun nqoi, bun mbuo laanh hnamv. Haa^le^lu^yaa. Norm ziangh hoc mbuo zueiz njiec mbuo muangx wuov Tin-Hungh nyei douz oc. Baengh orn ndorm, longc hnyouv aengx duqv buangh mienh muoz. Jiex daaih i norm leiz-baaix mingh mangc guaax fun yiem California liuz, zanc naaic haiz piatv mbuo i norm leiz-baaix liuz haiz leih lauh deix nyei, haiz jangx taux jiu-baang, weic zuqc mbuo benx hmuangv doic. Yietv benx hmuangv doic nor, yietv leih lauh deix nor mbuo haiz jangx doic nyei nyungc. Mv hiuv duqv gorngv mienh muoz jangx taux yie mbuo i hmuangv nyei, mv baac yie mbuo haiz jangx taux mienh muoz nyei. Ih ndorm duqv caux mbuo zoux leiz-baaix se longx haic. Hnangv yie duqv jiex daaih mbuox mbuo gorngv taux yiem naaiv mingh yie oix ndo wuov borqv jienv zunh doz taux yietc norm houx-dauh benx heuc ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaiv ninh ndaauv nyei, benx ndo wuov yietc buonv sou dongh yie duqv fiev daaih hnyangx lengh deix nyei dorngx, maaih 10 zaang sou. Yiem naaiv buonv sou da'yietv zaang gorngv taux gapv-jaaix nyei leiz. Gapv-jaaix naaic haaix nyungc, ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaic haaix nyungc. Da'nyeic gorngv taux ndo wuov gapv-jaaix caux cai-doix. Janx waac gorngv taux ndo wuov boundaries, life boundaries. Da'yietv se gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaic horpc zuqc maaih haaix nyungc, weic haaix diuc mbuo zuqc maaih gapv-jaaix. Liuz aeqv, gapv-jaaix caux cai-doix i hmuangv gu'nyuoz naaic zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai, weic haaix diuc oix zuqc maaih? Mv maaih naaic hnangv haaix nor, maaih jienv tengx duqv mbuo haaix nyungc? Liuz aeqv, da'faam zaang gorngv taux gapv-jaaix caux fu'jueiv, domh mienh caux fu'jueiv horpc zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Se gorngv maaih nor, ndo wuov qiemx zuqc maaih gapv-jaaix yiem haaix deix dorngx? Da'faam zaang gorngv taux gapv-jaaix caux hmuangv doic. Hmuangv doic se maaih camv nyei, maaih muoz-doic cien-ceqv, maaih domh mienh diex maac, maaih deix maaih ndo wuov nyei ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev juangc jienv yiem fai, mbuo ndo wuov nyei horpc zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Gapv-jaaix caux a'nziaauc doic se da'hmz zaang. Da'luoqc zaang gorngv taux gapv-jaaix caux gong. Yiem gong ni mbuo yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Norm-norm dorngx mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Weic mv maaih gapv-jaaix liuz, maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv benx cuotv, nyauv zuqc mbuo aengx nyauv zuqc mienh. Da'cietv zaang gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh. Mbuo ganh naaiv mbuo zuqc maaih ndo wuov nyei, mbuo ganh buonv-deic nyei gapv-jaaix, mbuo nyei personal life boundaries. Mbuo nyei personal life boundaries naaic horpc zuqc benx taux haaix nyungc? Da'betv zaang gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang. Jiu-baang gu'nyuoz zuqc maaih gapv-jaaix nyei fai? Jiu-baang mbuo zuqc maaih leiz gunv taux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Hnangv naaic gapv-jaaix yiem norm-norm dorngx oix zuqc maaih. Liuz da'juov zaang gorngv taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ndo wuov nyei Tin-Hungh maaih gapv-jaaix caux mbuo nyei fai? Mbuo ganh yaac oix zuqc maaih bouc maaih gapv-jaaix caux Tin-Hungh nyei fai? Da'ziepc zaang gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Mv baac mbuo mv haih duqv mangc nzengc weic ndo wuov ziangh hoc nyei jauv nor, yie bun nqoi daaih ndo wuov oix zunh hietc nzunc doz. Yiem naaiv mingh biei norm leiz-baaix se yie oix zunh da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo hitv njiec bun ndo wuov nyei cing-jaa youz caux naaiv njiec aengx ndo wuov bieqc daaih nzemx jienv zunh i nzunc bun qangx mbuo. Mv zeiz haiz yie ba'laqc camv haic, zeiz heix dangh mienh muoz ndo wuov youz fai mv oix fai haiz dongh nyungc lai mbuo nyanc camv naaic haiz ganh haiz mv zaamv mi'aqv, mv maaih mueiz nyungc. Hnangv nor bun naaiv njiec caux ndo wuov cing-jaa youz aengx nzemx bieqc daaih zunh i norm leiz-baaix liuz yie aengx borqv jienv zunh hietc nzunc bun mv buonv sou fiev daaih nyei jauv mv nzengc mv baac haih duqv ndo wuov juangc jienv mangc. Hnangv naaic ndo wuov nyei gapv-jaaix nyei jauv, ndo wuov nyei bun nqoi daaih naaic ninh maaih camv yiemc nyei, mv baac yie oix gorngv taux nyei se dongh wuov lengc jeiv nyei ziangv taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Yiem yie duqv kauv hoqc nyei jauv yaac yiem duqv counseling caux mienh jiu tong naaic, weic camv nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc weic mbuo mv duqv jaa-ndaangc dingc ziangx gapv-jaaix. Liuz aav dangh yietv benx cuotv daaih nor, cingx daaih gorngv, naaiv yie nyei gapv-jaaix, naaiv meih nyei gapv-jaaix, naaiv meih horpc zuqc taaih yie, yie horpc zuqc taaih meih, naaiv benx yie nyei buonc, naaiv naaic benx meih nyei buonc. Meih mv zoux meih nyei buonc, yie nyei buonc, yie yaac mv zoux fai, ndongc kuv mv zoux fai, meih mv zoux fai, maaih ndo wuov nyei fih nzaeng fih caengx yiem taux mbuo gapv-jaaix nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv taux gapv-jaaix nor, hnangv jaax benx hlo nyei waac nor oc, benx hlo nyei waac. Mv baac ndo wuov nyei mbuo haih daaih longc hlo bieqc taux faix duqv nyei. Tin-Hungh zeix mbuo yiem seix zaangc mbuo baamh mienh se mv zeiz nduqc dauh ndoqc ndoqc nyei yiem. Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih buatc Aa^ndam ganh nduqc dauh lov ndoqc ndoqc nyei naaic, ninh gorngv maiv yaauc. Naaic yietc nyungc dongh Tin-Hungh gorngv mv benx, Tin-Hungh mv gorngv maiv yaauc, maiv benx, fai ndo wuov nyei mv nzoih, se Aa^ndam ganh ndoqc ndoqc wuov. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih maaih camv yiemc cien, maaih camv yiemc cien. Yiem mbuo nyei cien naaic mbuo oix zuqc hoqc hiuv doic liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih juangc jienv ceix, mv zeiz ndo wuov nyei kungx haih lorz qangx zoux mun doic fai maaih sic. Baamh mienh hungh hec nyei zoux cuotv la'nyauv nyei jauv weic mbuo ganh, mv baac bun jaiv nyei jauv naaic aqc bun mbuo. Hnangv naaic nor ndo wuov nyei mbuo haih juangc jienv mangc deix taux naaiv se benx qorng zeiv bun mbuo. Ih ndorm nor mv gaengh duqv bieqc mangc muonc, mv baac mangc deix taux ndo wuov qorng zeiv. Ndaangc mbuo ndo wuov nyei bieqc mangc ndo wuov nyei jiez gorn nyei hoc-dauh, yie dorh mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou duqv ndo wuov hnangv nor mbuox mbuo daaih yiem jangv nyei dorngx, mbuo dorh daaih longc benx yietc kang yietc kang fai ndo wuov nyei yietc qongx yietc qongx yiem mbuo nyei maengc. Yiem Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox mbuo oc. Yietc yiemc Ging-Sou nyei waac mv baac njaaux duqv mbuo camv gau, maaih eix leiz longx gau yiem mv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo dorh daaih caeqv daan yietc yiemc Ging-Sou mbuo caeqv muonc daaih nor maaih camv haic nyei. Yiem naaiv ndo wuov Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc, Baulo hnangv nor njaaux taux jiu-baang yaac njaaux taux mbuo. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Maaih Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo camv gau ziex nyungc. Mbuo maaih deix mbuo doqc liuz mbuo bungx ndortv, maaih deix doqc liuz mbuo la'kuqv, maaih deix mbuo doqc mbuo nzamc liuz mv baac mbuo mv duqv dorh daaih ndo wuov nyei za'gengh longc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo baamh mienh aah, mbuo mau nyei. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor, mbuo mau haic. Mbuo oix zoux longx mv baac maaih ziex nzunc mbuo hnamv jienv oix zoux longx mv baac zoux maiv duqv. Zoux gau ninh bungx ndortv, zoux gau ninh piatv yaac maaih. Naaiv se mbuo juangc jienv daux gaux jouh Tin-Hungh dorh mbuo cuotv liuz Singx Lingh tengx mbuo fingv mbuo nor, mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo gengh mv haih bieqc hnyouv longx. Mbuo kungx haih doqc duqv mingh hnangv, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv longx. Hnangv naaic mbuo juangc jienv jouh Singx Lingh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo ih ndorm duqv maaih maengc tauv qiex yaac duqv maaih maengc ziangh yiem seix zaangc. Yie mbuo bueix m'njormh yaac haih nyie, nyie daaih yaac sin zaangc jaan mbungv, nyungc-nyungc zoux gong nyei, tengx yie mbuo haih njiec coux, tengx yie mbuo maaih lui-houx zorng-zuqv jienv, maaih nyanc maaih hopv yaac aengx maaih cie niouv daaih taux leiz-baaix dorngh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo yaac maaih leiz-baaix dorngh dongh Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec bun yie mbuo duqv daaih longc, za'gengh Tin-Hungh ganh baeqc baeqc ceix bun yie mbuo duqv daaih longc. Yie mbuo yaac maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv, maaih ziex yiemc hmuangv doic yiem yie mbuo ziangh maengc weic Ziouv Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh nyei waac yaac duqv juix njiec mbuox yie mbuo gorngv, meih se benx yietc nyeic nyei Ziouv, meih se benx maaih gapv-jaaix nyei Ziouv. Yie mbuo ziangh maengc yiem seix zaangc, yie mbuo yaac oix zuqc hnangv nor maaih yietc nyeic maaih gapv-jaaix nyei, mv zeiz cou-cou louc-louc nyei yiem, mv zeiz mu-mu cu-cu nyei, mv maaih ndo wuov nyei sung laamz nyei jauv. Tin-Hungh se benx sung laamz haic nyei Tin-Hungh. Yie mbuo kungx zuotc daaih zoux la'nyauv, zoux cuotv sic, zoux cuotv ziex nyungc daaih, aengx tov meih aapv meih zorc yie mbuo, aapv meih tengx yie mbuo hnangv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih ndorm tov Ziouv ganh nyei doz fingv yie mbuo oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac hnangv. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc dongh yie hnamv daaih zungv maiv horpc, dongh yie gorngv daaih zungv maiv horpc nyei. Tov Ziouv ganh gunv jienv yie nyei mbietc, gunv jienv yie nyei nqorngv-famv oc. Dorh ziec Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo ih ndorm yiem naaiv norm hoc-dauh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc deix taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ziangh maengc nyei gapv-jaaix nor, ndo wuov mbuo mv nangc longc mv joux waac. Ih hnamv daaih mbuo mv haiz mienh, ndo wuov mbuo mienh zunh doz taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix, mbuo mv nangc longc. Janx ndo mbuo longc camv nyei, life boundaries. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc naaic, mbuo gengh oix zuqc maaih ndo wuov boundaries, maaih ndo wuov nyei, maaih bouc nyei. Mbuo gomv duqv biauv daaih, mbuo yaac oix zuqc wetv zuonx. Wetv zuonx liuz taux duih mbiungc nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei mbiungc njiec daaih liuz ninh maaih jauv mingh, ninh maiv bieqc mbuo nyei biauv. Se gorngv mienh yiem mbuo deic-bung wuov, mbuo gomv biauv daaih mbuo mv zoux ndo wuov nyei wuom nyei zuonx nor, ndongc taux duih mbiungc nyei ziangh hoc ndongc haaix wuom yaac bieqc biauv. Hnangv naaic ninh, mbuo zungv jiez gorn hoqc maaih gapv-jaaix yiem naaic. Liuz dorh mbuo hnamv deix taux ndo wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Da'yietv joux waac-corngh fai waac-naaic tengx mbuo corngh, tengx mbuo hnamv taux norm gapv-jaaix se, ziangh maengc nyei gapv-jaaix se haaix nyungc? Se gorngv mbuo gorngv taux ndo wuov yiem seix zaangc ziex nyungc nor, mbuo zungv zoux mi'aqv, maaih gapv-jaaix nyei. Mv baac ziangh maengc nyei gapv-jaaix ni, ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaic haaix nyungc? Aengx tengx mbuo corngh da'nyeic joux waac, ziangh maengc nyei gapv-jaaix maaih mbu'ziex nyungc. Ziangh maengc nyei gapv-jaaix se haaix nyungc? Leiz jiex mingh aeqv, maaih mbu'ziex nyungc. Mbuo kungx maaih i buo nyungc hnangv fai? Fai maaih ndongc haaix camv? Aengx maaih ndo wuov gapv-jaaix horpc zuqc hnangv haaix nor mbenc daaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ziangh maengc maaih camv nyungc nyei ndo wuov gapv-jaaix nor, nyungc hnangv haaix nor mbenc gapv-jaaix, hnangv haaix nor liuc leiz. Da'feix joux waac-naaic tengx mbuo corngh, tengx mbuo naaic taux mbuo ganh taux mv norm hoc-dauh se, weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc maaih hmuangv doic nyei gapv-jaaix? Ih jaax hnoi maaih mienh dorng jaa mv maaih gapv-jaaix, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih buangh yie, yie buangh meih, ndo wuov nyei, oix doic daaih liemh zeih yietc muonz lungh njang hnangv, ziouc gorngv ndo wuov longc doic aqv. Yie hiuv duqv weic zuqc wuov zanc yie mbuo yiem naaiv Seattle maaih dauh lov nor, ninh daaih ndo wuov buangh yietc dauh sieqv, mv gorngv ninh nyei mbuox, buangh yietc dauh sieqv yietc muonz liuz dih ndorm hnangv, nquaqv jiez sin nziouv nziouv nyei daaih ngaengv gaengh, duqv ngaengv gaengh ndongc naaic nyei seix, zoux haaix nyungc mv hiuv, koi nqoi gaengh daaih, zueiz njiec naaic gaax yie nyei ong-zeiv yiem nyei fai? Yiem nyei. Naaiv heuc meih ong-zeiv jiez sin daaih yie caux ninh gorngv waac. Mv hiuv duqv gorngv ninh oix gorngv haaix nyungc, heuc ong-zeiv jiez sin daaih. Ninh gorngv mbuox, ninh gueic jienv baaix mbuox ong-zeiv, meih oix zuqc tengx yie gorngv wuov dauh sieqv bun yie longc zoux auv. Yie ndongc haaix yaac hnamv haic ninh. Yie oix zuqc longc ninh zoux auv. Hnangv naaic, ninh ong-zeiv naaic gaax ninh, meih ziangh haaix hiuv ninh? A'hmuangx buangh doic mi'aqv. Hnangv naaic, zoux bun ninh ziang naaic nquin, hnamv nquin, ndo wuov nyei, hnamv nquin ninh daaih gorngv ndo wuov nyei, heuc nyei ong-zeiv zuqc mingh tengx ninh gorngv bun ninh longc aqv, weic zuqc ninh mv maaih domh mienh, ninh domh mienh ndortv nzengc mi'aqv, mv maaih domh mienh. Maaih deix naaic maiv maaih yietc nyeic, mv maaih gapv-jaaix. Maaih deix la'guaih ndo wuov nyei gan jienv doic longc, gan jienv doic maaih fu'jueiv daaih liuz aqv, oix longc yaac zuqc longc, mv oix longc yaac zuqc longc, fu'jueiv hlo buangv biauv nzengc aqv. Mv longc yiem mbuo mienh nyei leiz yaac zuqc mienh ndo wuov baatc yaac ndortv hmien. Hnangv naaic oix zuqc la'guaih longc, maiv maaih gapv-jaaix, maiv maaih bouc. Maaih deix naaic maiv maaih bouc, la'guaih sueih wuonc qiex, nziaaux hlo gan nziaaux, mbiungc hlo gan mbiungc. Hnangv nor nyei ziangh maengc naaic ninh maiv maaih gapv-jaaix. Mbuo mangc taux gapv-jaaix nyei eix leiz, gapv-jaaix nyei eix leiz. Mangc, yie longc fangx camv nyei, gorngv mienh muoz mangc yie zunh doz nor, yie longc fangx camv nyei weic tengx mbuo hungh hec lorz daaih beiv bieqc hnyouv taux ndo wuov yie zunh doz nyei hoc-dauh. Gapv-jaaix se hnangv yietc dauh domh gaengh. Mbuo nyei biauv oix zuqc maaih dauh gaengh, ndongc haaix yaac oix zuqc maaih dauh gaengh. Yiem mbuo deic-bung nor se norm-norm biauv daaih maaih gaengh nyei lorqc. Mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, aengx maaih ndo wuov domh gaengh, aengx maaih nqa'haav nqaang wuov dauh gaengh, ndo wuov sliding door fai ndo wuov backyard nyei gaengh. Ndongc haaix zungv oix zuqc maaih i dauh gaengh tengx dingc gapv-jaaix bun wuov norm biauv zong nyei mienh. Mbuo haih maaih ziangh hoc koi, maaih ziangh hoc guon, maaih ziangh hoc bieqc, maaih ziangh hoc cuotv. Cuotv liuz gapv-jaaix, mbuo aengx maaih laatc. Laatc ih jaax hnoi ndo wuov janx bun ndau mbuo yaac hepc gau. Norm-norm biauv naaic oix zuqc maaih deix oix zuqc maaih jienv laatc. Ndo wuov nyei laatc tengx mbuo dangv duqv camv nyungc nyei, tengx mbuo simv taux mbuo nyei doic mv buatc, yiem ga'hlen nyei mienh mv duqv ndo wuov zanc-zanc buatc mbuo zoux nyei gong. Yaac zeiz aengx maaih deix aengx tengx dangv saeng-kuv la'haaix, dangv ndo wuov gamh nziex nyei ga'naaiv la'haaix maaih deix dangv janx-zaqc. Se gorngv yiem zuqc haaix norm dorngx maaih janx-zaqc, deix zien janx-ngau lorqc, dongh wuov buoz-zaux ngau nyei, ndau wuov mienh camv nyei wuov nyungc wuov, dongh wuov haih mingh kuaix mienh nyei ga'naaiv, haih mingh nimc mienh ga'naaiv nyei wuov. Se gorngv buangh zuqc hnangv nor nor, mbuo yaac oix zuqc maaih laatc. Laatc yaac oix zuqc wuonv nyei tengx mbuo dingc gapv-jaaix weic beu mbuo wuov biauv mienh, ndau wuov biauv zong mienh. Wuov zanc yie mbuo yiem Merced biaux faaux Yuba City. Yiem Yuba City biaux faaux Oroville. Mingh taux Oroville, yiem yietc norm ndau wuov biauv, yiem jienv daauh norm อาทิตย์, dih ndorm jiez sin daaih buatc ndau wuov nyei norm somc ndongh, ga'borngx ndongh, ndau wuov nzaaux njang nzengc, zien janx-ngau daaih kuaix mingh. Mv baac mv gunv, aengx yiem da'nyeic norm อาทิตย์, รถถีบ zuqc janx-ngau kuaix mingh nzengc. Aengx da'faam norm อาทิตย์, ndau wuov daaih zorqv yie nyei รถเครื่อง bouh mingh. Hnangv naaic, maiv maaih laatc, weic maiv maaih laatc, maiv maaih laatc daaih laatc jienv dangv jienv mv deix ndau wuov janx-ngau daaih ngau kuaix mbuo nyei ga'naaiv mingh. Maaih deix gapv-jaaix se hnangv zuonx, hnangv wuov mbuo ndau wuov nyei ih jaax hnoi ninh mbuo mborqv jaax. Yietc norm norm deic-bung naaic ninh mbuo mv daan maaih laatc hnangv, ninh mbuo aengx maaih zuonx ndo gau. Ninh mbuo wetv zuonx daaih ndo gau, dongh wuov win-wangv ndau wuov maiv haih jiex mv duqv nyei zuonx. Se gorngv ninh mbuo ga'ndiev naaic ninh mbuo zorqv cang zaeng jienv ga'ndiev, se gorngv win-wangv ndortv njiec naaic nor, zungv haih nzopv ninh mbuo nyei. Hnangv naaic, deic-bung yaac maaih zuonx. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei Meiv-Guoqv deic-bung, President Trump, ih zanc gomv laatc hlang gau, dangv jienv Meiv-Guoqv deic-bung caux Mexico deic-bung. Laatc naaic gengh zoux duqv hlang gau mbaengx-mbaengx nyei, weic dangv ndau wuov nyei mienh maanh mv horpc zuqc bieqc cuotv nyei jauv. Hnangv naaic, biauv zong nyei gaengh, mbuo ndau wuov oix zuqc maaih ziangh maengc nyei gapv-jaaix se beiv taux yietc norm biauv zong nyei gaengh. Biauv zong nyei gaengh oix zuqc wuonv nyei, se gorngv hei nor hnangv haaix nor, ndau wuov nyei janx-zaqc yietv borngz fai mienh longc qaqv yietv borngz ninh daaih bieqc nyei aqv. Jangx zuqc yiem mbuo deic-bung, yie jangx taux mbuo deic-bung nyei gaengh naaic gengh hei gau oc. Meih mbuo zoux jiex biauv naaic, mbuo hiuv duqv mbuo nyei gaengh naaic ndongc haaix hei, gengh hei gau. Longc ndau wuov nyei ndiangx-normh, longc ndau wuov nqaam, ndau wuov nyei gitv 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 daaih fai longc hlauv ndau wuov nyei paaix daaih liuz, gitv benx ndau wuov nyei gaengh mingh hnangv. Mingh nziaauc sieqv nyei mienh naaic hungh hec gau nimc biauv bieqc. Lungh muonz zanc mbuo yiem mbuo deic-bung naaic nziaauc sieqv nyei mienh benx janx-zaqc janx-ngau, mienh zaqc mienh ngau camv gau. Ndau wuov mingh hiuv duqv gorngv norm biauv maaih sieqv naaic, ninh mbuo maiv aqc yietc deix ndau wuov nyei nimc bieqc mbuo nyei gaengh. Yie mv jieqv mbuox mv baac duqv zoux jiex zaqc nyei lorqc, mingh koi jiex mienh nyei gaengh nyei lorqc. Dongh wuov yiem mbuo deic-bung naaic zoux naaiv nyungc sic naaic. Meih mbuo mv deix naaic maaih ziex dauh benx janx-zaqc nzengc oc. Lungh muonz zanc naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv ndau wuov heuc meih mbuo bieqc, meih mbuo bingx jienv nimc mingh bieqc ninh mbuo biauv ziex dauh oc. Meih mbuo mv deix naaiv liemh jienv yie, dongh wuov mbuo ceux mingh nziaauc sieqv deix naaiv, dauh dauh naaic benx janx-ngau janx-zaqc nzengc. Mienh nyei biauv forv, ndau wuov mv maaih ga'naaiv forv lorqc, longc hlang nyatv jienv hnangv. Mbuo mingh nimc bieqc. Meih mbuo mv deix ziex dauh liouc gau oc. Mbuo gengh liouc nyei, naaiv naaic mbuo haih zoux nyei. Mienh yaac mv baac mbuo, weic zuqc naaic benx mbuo mienh nyei ndau wuov yietc nyungc gueic-jei, dongh wuov mbuo zipv duqv nyei dorn mingh nziaauc sieqv, mingh lorz sieqv daaih hnangv naaic. Zuov mienh camv bueix nzengc liuz, mbuo mingh lorz sieqv. Naaic daaih ndau wuov nyei ninh mbuo yaac mv funx gorngv benx janx-zaqc, mv baac maaih deix mingh nziaauc gau sieqv. Da'nyeic ndorm ndau wuov bienh njang nzengc ninh mbuo ga'naaiv nyanc, ninh mbuo nyei orn-laapc mbu'ziex diuh, ndau wuov hlutv njang nzengc. Maaih deix mv daan mingh nziaauc sieqv hnangv, ndau wuov se gorngv ndortv hnyouv fai ndortv buonv daaih nor, orn-laapc ninh mbuo bienh njang nzengc. Doqc nyei oc, ciouv nyei, cunv nyei oc. Mv deix nor gengh benx janx-zaqc loh, mv deix nziaauc sieqv mienh. Gorngv taux mv deix jauv bun mbuo jatv deix weic zuqc mbuo ndau wuov baamh mienh nyei ziangh maengc ninh daaih ndau wuov maaih ziex yiemc nyei, lengc jeiv nyei mbuo mienh nyei ziangh maengc ninh daaih hnangv nor daaih. Dongh lunx wuov deix nor yie gorngv nor mbuo mv mengh baeqc. Dongh gox deix baan nor mbuo hiuv duqv aqv. Aengx taux 0 nor gauh hungh hec jiex, aengx gauh mbienc jiex, weic zuqc mienh gauh zunv. Domh gaengh maaih eix leiz taux gorngv haih koi haih guon horpc ndo wuov ziangh hoc horpc sic gen. Eix leiz se gorngv mbuo maaih gaengh naaic, mbuo haaix zanc koi jienv yiem, ninh yaac mv zeiz. Hnangv naaic nziaaux yaac la'guaih bieqc, nie-mbung la'fapv yaac la'guaih bieqc. Se gorngv meih guon jienv meih mv forv, meih mv guon ndo wuov nyei, hnangv naaic yaac mv zeiz, weic zuqc ndo wuov maaih waaic nyei jauv haih bieqc. Gaengh yaac oix zuqc maaih ziangh hoc guon, maaih ziangh hoc koi, maaih ziangh hoc oix zuqc forv jienv. Mbuo nyei ziangh maengc maaih ziex nzunc mbuo mv hnamv taux hnangv nor. Mbuo mv hnamv taux gorngv maaih ziangh hoc haaix nyungc mbuo oix zuqc gem jienv, oix zuqc guon jienv. Haaix zanc mbuo oix koi mbuo koi. Maaih deix naaic mbuo mv maaih bouc yietc deix, haaix dauh daaih ngaengv oix koi yaac koi. Ndo wuov nyei mv gaengh horpc zuqc guon yaac la'guaih guon jienv forv jienv. Liuz dongh wuov nzuonx biauv nyei mienh oix bieqc yaac noic mv duqv bieqc. Dorh gaengh daaih beiv taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Gaengh mv gunv ndongc haaix nzueic ndongc haaix longx, oix zuqc wuonv nyei, yaac oix zuqc longc duqv horpc. Cuotv liuz gaengh mbuo aengx maaih laatc, laatc yaac beiv taux ndo wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ndo wuov nyei laatc yaac ndo wuov nyei mbuo dorh daaih longc yiem biauv, longc yiem ndeic, yiem mbuo deic-bung wuov maaih deix oix zuqc laatc laatc. Ndo wuov nyei maaih deix laatc weic deic-bung. Laatc, ndo wuov mbuo haih longc hlauv, haih longc ndiangx, haih longc la'bieiv, longc hueic zun, longc hlieqv fai ndo wuov nyei hlieqv-njimv, ndo wuov zeix daaih. Se gorngv ih zanc mbuo maaih deix mingh nyei youz loz nyei biauv nor, ninh nyei laatc naaic wuonv nyei yaac gengh hlang nyei, mbuo mv la'guaih nyorng duqv bieqc. Se gorngv mbuo nyorng duqv bieqc mv baac daaih za'gengh mun haic nyei cingx daaih haih duqv bieqc liuz cingx daaih haih duqv cuotv. Hnangv naaic, ndo wuov nyei maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo longc daaih tengx mbuo mbungh, tengx mbuo dangv nyei jauv. Yie bun mbuo mangc taux mv deix fangx liuz, hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc nyungc, ziangh maengc nyei gapv-jaaix naaic ndo wuov nyei horpc zuqc maaih nyei fai, ih zanc mbuo maaih nyei fai, fai mbuo caa zuqc haaix nyungc fai. Ndo wuov oix zuqc hnangv Janx nor, mv dungx zuov meih nyei ngongh fai meih nyei maaz biaux cuotv laatc liuz mingh daaih zorc laatc. Naaiv leiz se laatc zungv mbaang waaic nzengc aqv. Ngongh maaz siangx biaux cuotv nyei, zuov ngongh maaz biaux cuotv mingh cingx daaih mingh zorc laatc naaic zaih mi'aqv. Oix zorc laatc, oix zoux bun laatc wuonv, dongh wuov ngongh maaz maiv gaengh biaux nyei ziangh hoc wuov, oix zuqc zorc zoux bun ninh wuonv mingh ndaangc ninh biaux cuotv. Maaih deix mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor, mbuo mv liuc leiz, zuov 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 gau, maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc jauv-louc benx cuotv daaih nyauv gau mbuo, cingx daaih nquaqv jiez sin daaih mingh zorc. Zuov duqv mbuo nquaqv jiez sin mingh zorc, maaih ziex nyungc waaic camv haic aqv, lunh camv haic aqv. Mangc taux ndo wuov laatc, ih zanc mv peng laatc naaiv, ndo wuov nyei, mv maaih haaix dauh la'guaih haih borngz duqv bieqc. Mbuo longc buonv-sin nyei qaqv nyungc. Oix zuqc wuonv nyei buonv-sin nyei qaqv, mv la'guaih haih borngz duqv bieqc. Ih zanc ndo wuov nyei Meiv Guoqv nyei laatc naaic ndo wuov ninh mbuo zoux daaih corc gauh hlang dongh ih zanc mv dauh ndo wuov nyei janx ตำรวจ souv jienv naaiv. Ninh mbuo aengx zoux njiec ga'ndiev, ninh mbuo aengx zoux njiec ga'ndiev ndo nyei, weic zuqc nzauh heix dangh ndo wuov janx-waaic haih wetv daaih, wetv zuonx daaih gan ga'ndiev mingh. Hnangv naaic ninh mbuo yaac aengx wetv njiec ndo nyei, gu'nguaaic yaac faaux hlang nyei. Meih mv za'gengh ndo wuov nyei daav za'eix lorz tei ndaauh ndaauv nyei daaih borqv jienv ziex kang ziex kang nyei nor, maiv haih jiex mv duqv Meiv Guoqv nyei laatc caux wuov Mexico deic-bung nyei laatc. Mangc taux zuonx, jang yie gorngv taux buo nyungc oc, ndo wuov gaengh, laatc caux zuonx. Zuonx, ziangh maengc nyei gapv-jaaix yaac hnangv zuonx nor. Zuonx oix zuqc ndo nyei caux jangv nyei cingx haih nqaeqv duqv saeng-kuv, hieh zoih, ndo wuov janx-zaqc fai win-wangv. Se gorngv zuonx naaic ninh hei nyei, mienh haih biu duqv jiex nyei, yaac mv lamh longc. Saeng-kuv haih biu duqv jiex nyei yaac mv lamh longc. Zuonx yaac oix zuqc ndo nyei, jangv nyei, dongh wuov maaih lamh longc nyei nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh benx maaih gapv-jaaix nyei Tin-Hungh. Yie dorh mbuo mangc nyungc zeiv, mangc hlo haic nyei fangx, janx waac gorngv big picture, mangc taux Tin-Hungh, biux mengh gorngv Tin-Hungh benx maaih gapv-jaaix nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo mv norm lungh ndiev daaih. Zanc mv norm lungh ndiev naaiv ninh mv zeiz don jienv zaqc nyei, mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei. Mv norm lungh ndiev naaiv njangx junh nyei, njangx junh nyei liuz aeqv, Tin-Hungh kengx mingh 23 degree. Yaac mv gauh camv naaic, gauh camv naaic yaac mv duqv, aengx gauh hepc naaic yaac mv duqv. 23 degree hnangv. Weic haaix diuc? Weic bun yiem bun lungh ndiev yietv guinh daaih liuz aqv, mba'hnoi nyei douz haih ziux duqv taux. Aengx gauh camv diqv dien naaic yaac maiv horpc, aengx gauh zoqc diqv dien naaic yaac maiv horpc. Naaic se gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buo dauh, Tin-Hungh nyei cong-mengh, za'gengh mbuoqc horngh, mienh muoz-doic, gengh mbuoqc horngh. Mv norm lungh ndiev ninh mv zeiz la'guaih mbeux cuotv daaih. Maaih dauh Ziouv, maaih dauh nernh haic nyei Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv naaic, Tin-Hungh zeix norm lungh ndiev daaih kengx diqv dien 23 degree. Liuz aeqv, njang junh nyei zoux haaix nyungc, naaiv mbuo yiem nyei dorngx naaiv buo gouv naaic maaih yietc gouv ndau, maaih i gouv naaic benx wuom. Hnangv naaic njang junh nyei hnangv nor yiem naaic, wuom ziouc hnyouv ndortv. Dongh wuov yiem ga'ndiev wuov, ndo wuov nyei lungh ndiev wuov, ga'ndiev wuov deix ga'hlen deix ziouc hnyouv mv ndortv. Ziouc hnyouv yaac ziangh jienv doic nyei. Peix fuc haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh zeix norm lungh ndiev daaih maaih janx waac gorngv gravity, se Janx-Taiv nyei waac heuc แรงดูด, fai ndo wuov mbuo mienh waac nor maaih sorqv nitv ndau nyei qaqv. Tin-Hungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc daaih ninh bun ndau maaih sorqv nitv jienv ndau. Hnangv naaic wuom koiv jangv gauh gauh jangv jiex mbuo yiem nyei ndau. Ninh maiv kengx ndortv, ninh maiv piou-piou nyei ndortv, mv baac ninh nitv jienv wuov ndau, weic mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh zeix daaih. Ninh maaih yietc nyeic maaih gapv-jaaix. Hnangv naaic mbuo aengx mangc gauh jangv naaic, yiem gu'nguaaic lungh naaic mbuo, dongh mbuo m'zing buatc nyei, dongh wuov janx longc gorngv-sorngc, mbuo longc ga'naaiv ziux duqv buatc wuov deix naaic, mbuo naaiv nyungc, ndo wuov nyei maaih hietc nduoh nyungc, dongh wuov hlo haic nyei lungh ndiev. Mbuo m'zing buatc nyei, mbuo naaic hnangv, mv baac dongh wuov mbuo baamh mienh nyei m'zing ziux mv buatc, lorz mv buatc wuov deix, aengx maaih camv gau. Mv deix naaiv hlo gau jiex norm naaic, gauh hlo jiex naaiv mbuo yiem mv norm lungh ndiev. Se gorngv mv maaih yietc nyeic norm mv deix ga'naaiv naaiv ndo wuov nyei, ninh, meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei, dangh meih zong yie, yie zong meih, meih nziangc yie, yie nziangc meih nor, hnangv haaix nor? Cuotv sic aqv, cuotv sic aqv. Mv baac Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc ninh guinh yiem ninh nyei dorngx dauh, yiem ninh nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh dingc haaix norm dorngx yiem haaix, leih mba'hnoi ndongc haaix go, aengx yiem mba'hnoi aengx leih lungh ndiev ndongc haaix go, yiem lungh ndiev aengx leih ganh norm ndo wuov lungh ndiev ndongc haaix go. Tin-Hungh dingc daaih nyei mou zeiv nyungc-nyungc ei wuov mingh, maiv maaih haaix dauh mingh nyauv haaix dauh, mv maaih haaix ndunh mingh nyauv haaix ndunh. Hnangv nor maaih gapv-jaaix. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo maaih ziex yiemc mienh. Mbuo maaih ndo wuov nyei saauv yiem ndo wuov mbuo baamh mienh ziangh maengc se yiem domh mienh diex maac, njiec ndo wuov fu'jueiv, njiec guaav fun guaav faqv hnangv naaic, ninh maaih ndo wuov nyei yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh. Mv baac mbuo peux, mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, mbuo mv dorh Tin-Hungh dingc daaih nyei mou zeiv wuov dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, mbuo zoux lunc. Ih zanc hungh hec jiex bun mbuo buatc jienv yiem mbuo nyei m'zing ndaangc aqv. Mbuo mv zuqc mingh haaix lorz, mbuo mv zuqc doqc sou, mbuo mv zuqc doqc gouv, mbuo mv zuqc ndaix mingh ganh norm dorngx buatc. Mbuo buatc jienv gaengh nqaengc nyei fatv gau yiem mbuo, da'yietv yiem mbuo Seattle mungv, da'nyeic yiem Portland. Ih zanc hnangv haaix nor, lunc nzengc, hungh jaa maaih leiz, mienh maiv gamh nziex leiz, hungh jaa maaih lingc, maiv longc hungh jaa nyei lingc. Liuz aeqv, zanc-naaic zoux bun lunc nzengc, dongh wuov ceux lunc nyei mienh faaux daaih, ndo wuov bieqc mingh gunv jienv ndo wuov nyei janx ตำรวจ nyei biauv, mbuo hiuv duqv nyei yiem ndo wuov Capitol Hill wuov. Buov biauv zoux lunc nzengc. Lunc maiv maaih yietc nyeic, hungh jaa maiv maaih gapv-jaaix, hungh jaa maaih leiz, maaih lingc maiv longc bun ndo wuov nyei ceux lunc nyei mienh bieqc daaih gunv jienv. Portland, mbuo yaac aengx buatc. Mv zuqc mingh go, yiem jienv mbuo nyei m'zing ndaangc mbuo buatc jienv aqv. Zinh ndaangc mbuo doqc sou doqc gouv haiz mienh gorngv hnangv. Ih zanc yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo ganh buatc jienv aqv. Baamh mienh lunc, lungh ndiev lunc, weic mbuo mv maaih gapv-jaaix zaangv mbuo ganh. Hungh jaa maiv maaih gapv-jaaix zaangv ninh mbuo ganh. Hungh jaa maiv maaih gapv-jaaix zaangv baeqc fingx yiem ndo wuov sic nyei jauv. Lunc, lunc. Ye^le^mi 31 zaang 35 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Ziouv bun mba'hnoi, lungh hnoi zanc ziux njang naaiv Tin-Hungh dingc gapv-jaaix. Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo. Ziouv bun mba'hnoi, lungh hnoi zanc ziux njang, yaac dingc bun hleix caux hlaax maaih yietc nyeic ni. Tin-Hungh dingc nyungc-nyungc maaih yietc nyeic. Lungh muonz zanc ziux njang, naaiv se ndau wuov hleix caux ndau wuov nyei hlaax, aengx ciouv koiv bun koiv jiex laangc mbui zoux zoux nyei. Ninh nyei mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Wuom Tin-Hungh dingc daaih, koiv Tin-Hungh dingc daaih, ndaaih Tin-Hungh dingc daaih, hlaax hleix mba'hnoi ndau-touv cun-ciou, weic zuqc Tin-Hungh zeix mba'hnoi zeix hlaax, mbuo maaih cun-ciou se weic mba'hnoi caux hlaax. Se gorngv mv maaih mba'hnoi mv maaih hlaax nor, mbuo mv maaih cun-ciou aqv. Tin-Hungh dingc ziangx maaih cun-ciou bun mbuo baamh mienh. Yiem deix norm baav deic-bung, norm baav deic-bung maaih biei gueix, norm baav deic-bung yietc hnyangx maaih biaa gueix. Mv gunv hnangv haaix nor, dongh naaiv ndau wuov nyei cun-ciou nyei jauv, ndau wuov nyei mbuo nyei gueix naaiv, Tin-Hungh ganh zeix daaih. Tin-Hungh heuc koiv yiem koiv nyei dorngx, muangx ndau gunv, sorqv nitv jienv ndau, koiv mbuoqc Tin-Hungh, ndaaih mbuoqc Tin-Hungh. Ye^le^mi 31 zaang 35 yiemc bun mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh benx maaih yietc nyeic haic nyei Tin-Hungh, maaih sung-laamz haic nyei Tin-Hungh, benx maaih gapv-jaaix nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh zeix daaih nyei, se gorngv mbuo ei mbuo Tin-Hungh bun paaiv nyei dorngx nor, mbuo ziouc maiv la'nyauv, mbuo ziouc mv zoux waaic. Mbuo mangc ndau wuov jiex daaih wuov, mv norm hnyangx maaih ndau wuov naaiv njiec caux yie caux camv dauh nyei duqv gorngv deix taux ndau wuov nyei Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei lingc, longc jienv haic nyei lingc. Mv baac yie dorh mbuo aengx mangc nzunc taux 10 diuh lingc. Tin-Hungh bun mbuo 10 diuh lingc naaiv yaac maaih yietc nyeic gunv mbuo dorh mbuo. Da'yietv mingh taux da'faam diuh lingc se benx gapv-jaaix bun baamh mienh caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo dauh dauh doqc mangc, da'yietv taux da'faam diuh lingc naaic, deix buo diuh lingc naaic bun mbuo, Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun mbuo caux ninh. Liuz da'cietv mingh taux da'10 diuh lingc se benx gapv-jaaix bun baamh mienh caux baamh mienh ganh. Weic zuqc baamh mienh caux baamh mienh ganh naaic ceux lunc gauh camv. Mbuo mangc yiem douz zong mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv gengh nyauv gau lunc gau. Dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih yietc nyungc waac juangc yietc nyungc waac gorngv nyei mienh nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo gapv doic daaih mingh zoux pli plaaix nyei sic, zoux maiv lamh longc nyei sic. Tin-Hungh cingx daaih caeqv ninh mbuo nyei waac nzaanx mingh benx jiex cin nyungc waac buangv lungh ndiev ih zanc. Da'cietv taux da'10 diuh lingc se benx gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux baamh mienh ganh. Gorngv mbuo mangc naaiv, ndau wuov nyei maaih deix mbuo lauh liuz mbuo jangx mv duqv oc, aengx tengx mbuo jangx nzunc maah. Da'yietv diuh lingc Tin-Hungh gorngv, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun mbuo caux ninh hnangv. Mv dungx mingh caux, mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, mingh buoqc zaangc ong-taaix naaic, ong-taaix ninh daic mi'aqv, ninh mv maaih haaix nyungc ndau wuov ninh mv qiemx zuqc nyanc, mv qiemx zuqc mbuo mingh ndau wuov fiqv ninh, mv qiemx zuqc mbuo mingh uix ninh haaix nyungc. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, se gorngv mbuo nyei ong-taaix daic mingh caux zeiz qiemx zuqc nyanc nyei nor, mbuo yietc hnoi nyanc buo donx, mbuo haaix dauh hnoi muonz-muonz hnangv nor uix duqv mbuo nyei ong-taaix? Maiv maaih. Ninh oix nyanc dungz. Ninh mingh, yie mbuox mbuo, yiem ndau wuov ninh mbuo nyei laanh aa haanx wuov, ninh mbuo zouv daaih zuoqc hnoi-hnoi zouv zuoqc ndau wuov. Ninh oix nyanc mingh bouh jienv ziangh ndunh ziangh ndunh nyei mingh duqv, haaix dauh mingh haam duqv ninh. Costco maaih camv gau, Safeway maaih camv gau. Ninh oix nyanc mingh, ninh mingh wuov mingh bouh muoz zorqv. Meih caux yie biauv naaic mbuo liemh maiv maaih gaux mbuo ganh nyanc. Maaih sin maaih orv nyei mienh qiemx zuqc nyanc hnangv. Daic mingh nyei mienh, ong-taaix, ong-ngaeqv, ong-hnyungv yaac baac benx daic mi'aqv, maiv haih nyanc haaix nyungc. Qiemx zuqc nyanc nyei mienh se mbuo ziangh jienv maaih sin maaih orv maaih nziaamv. Maaih sin maaih orv maaih nziaamv nyei mienh qiemx zuqc nyanc. Daic mingh nyei mienh mv qiemx zuqc nyanc haaix nyungc, weic zuqc mv maaih orv mv maaih nziaamv gunv, ninh mv qiemx zuqc nyanc aqv. Hnangv naaic, da'nyeic, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Ni, mbuo mv dungx dorh Ziouv nyei mbuox mingh laanh zanc longc naaiv, ndau wuov gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh. Da'faam, longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi. Ih hnoi naaiv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh meih mbuo zungv mv duqv taux leiz-baaix hnoi. Taux leiz-baaix hnoi haiz oix lorz qangx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie yaac fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo zeiz nyei lorqc, mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem biauv nyei lorqc. Yiem biauv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, ndau wuov nyei, ih zanc mv norm ziangh hoc horpc qangx nyei, weic zuqc maaih baengc gunv jienv mbuo, maaih baengc tengx mbuo simv. Liuz aeqv, dongh daaih mv duqv leiz-baaix dorngh mbuo yiem biauv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, ndau wuov nyei, longx nyei weic nqaeqv baengc simv baengc. Mv baac taux mv ndo wuov baengc nyei jauv mv nyauv mbuo, baengc nyei jauv mv gunv mbuo, hungh jaa nyei leiz mv gunv mbuo liuz, wuov nzunc aeqv, hnamv jienv aengx oix buatc nzoih yietc zungv jiu-baang doic nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi, leiz-baaix hnoi, se benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi. Tin-Hungh oix buatc ninh nyei naamh nyouz gapv doic, gapv hnyouv, dongh diuc qiex, dongh diuc eix juangc jienv baaux nzung hnangv a'ndorm dorh nzung nyei mienh tengx mbuo baaux nzung buoqc zaangc Tin-Hungh nor. Longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc hnoi, mv dungx la'guaih mingh longc zoux saeng-eix nyei hnoi, mv dungx la'guaih mingh longc ndo wuov nyei mv maaih jaax-zinh laanh zanc nyei hnoi, mv dungx dorh cing-nzengc hnoi mingh zoux maiv lamh longc nyei jauv. Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun mbuo buo diuh ziangv taux mbuo. Yie mbuox mbuo, haaix dauh taaih Tin-Hungh nyei leiz, haaix dauh taaih Dingh Gong nyei hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, Tin-Hungh mv bungx ndortv mbuo lorqc. Mbuo ndo wuov ih zanc mbuo buatc yietc norm Meiv-Guoqv nyei deic-bung nyei saeng-eix, nziex yie gorngv ninh mbuox mv junh, Chick-fil-A. Mv norm ndo wuov nyei ninh mbuo zoux burger, zoux fries nyei laanh naaiv, leiz-baaix hnoi ninh mbuo gengh guon jienv, ninh mbuo mv gunv duqv nyaanh ndongc haaix camv, ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn, ninh mbuo guon jienv. Leiz-baaix hnoi meih mbuo mingh maaiz mv duqv nyanc. Yiem leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix luoqc, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo saeng-eix camv gau, mienh daaih maaiz ninh mbuo ga'naaiv camv gau. Leiz-baaix cietv wuov hnoi ninh mbuo guon nzengc, yiem Aa^me^li^gaa deic-bung nyei laanh naaiv guon nzengc. Tin-Hungh taaih mv nyungc mienh, Tin-Hungh taaih mv nyungc gorn. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac benx njang. Chick-fil-A benx yietc norm njang bun taux mbuo ndo wuov lungh ndiev mienh. Haaix dauh taaih Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh zungv mv bungx ndortv wuov dauh. Liuz mbuo mangc da'feix mingh taux da'10 yiemc aeqv, wuov nzunc aeqv benx gapv-jaaix bun taux baamh mienh caux baamh mienh. Da'feix oix zuqc tongx nimc domh mienh diex maac. Haaix dauh tongx nimc domh mienh diex maac, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix bun ninh maaih siouc nyuonh ndaauv, ziangh seix zaangc, ziangh duqv wuonv yaac zoux duqv mingh deic. Tin-Hungh oix beu goux beu torngv ninh. Hnangv naaic fu'jueiv, dauh dauh fu'jueiv oix zuqc bieqc hnyouv taux da'feix diuh lingc. Mv gunv mbuo nyei domh mienh gox a'mangc ndongc haaix, nyauv ndongc haaix, la'ngopv ndongc haaix nyei, aqc duqv goux aqc duqv dorh, mv baac naaiv benx yietc nyungc Ging-Sou hatc bun mbuo. Mbuo zuqc dieh hnoi mbuo yaac gox nyei. Yie haiz buatc mienh gox mienh ziex nyungc aqc nyei jauv. Liuz dongh yie lunx nyei ziangh hoc yie haiz mv jangx taux gorngv ndo wuov oix zuqc gox fai oix zuqc nzauh heix taux gox nyei jauv. Weic ih zanc naaiv hiuv loh. Ndo wuov nyei gox jienv daaih hiuv duqv aqv, hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv hei jienv njiec aqv. Mv baac mbuo yietc nyungc fu'jueiv oix zuqc bieqc hnyouv se tongx nimc domh mienh diex maac. Da'hmz diuh lingc maiv dungx daix mienh. Mv diuh lingc naaiv mbuo ndo wuov mienh muoz-doic mbuo baamh mienh dorngc camv gau. Mv zeiz dauh dauh dorh cang, dorh congx, dorh nzuqc mingh daix ganh dauh. Mv baac mbuo haih silently, sekv-sekv nyei, nzieqc nzingx nyei daix mienh. Maaih yiem ziex nyungc, maaih yiem waac, maaih yiem ndie, maaih yiem a'leiz. Hnangv wuov mbuo zoux doqc zoux cunv dauh mienh, mbuo mv za'gengh dorh cang dorh congx dorh nzuqc mingh daix ninh, mv baac mbuo zoux doqc zoux cunv ninh, zoux bun ninh nzauh, zoux bun ninh kouv ngorc daaih, ndo wuov ninh nyei ziangh maengc nangv, setv mueiz daaih ninh benx baengc nzauh, benx cuotv ziex nyungc baengc daaih, ninh oix zuqc daic. Naaiv meih daix ninh mi'aqv. Maaih mienh gengh ndo wuov nyei sekv-sekv nzieqc nzingx nyei daix mienh camv gau yiem lungh ndiev. Hnangv naaic mbuo daix mienh mv joux waac mv zeiz gengh dorh ndo wuov nyei cang congx dorh ndo wuov jaa-sic mingh, mv baac mbuo haih zoux hoic, haih kuei wuov dauh mienh, haih zoux hoic, haih kuei ninh, ngorc taux ninh daic wuov, meih daix ninh mi'aqv. Hnangv naaic, ih zanc yie mbuox mbuo, ndo wuov yie mingh haiz yietc dauh mienh maiv oix yie gorngv jiex mv joux waac se กัญชา mv joux waac. กัญชา mv joux waac ih zanc benx hungh jaa benx leiz cuotv daaih. Mienh buov กัญชา, longc กัญชา zoux cuotv sic, mienh daic, meih buonv yie, yie buonv meih, meih dorh mingh maaic bun yie, yie dorh mingh maaic bun meih, zoux cuotv sic daaih laaix nzaeng nyei jauv, hmuangv doic bun nqoi, jaa-dingh bun nqoi, ndo wuov nyei maaih ndo wuov nyei janx-zaqc bieqc mienh nyei ndeic mingh, ndo wuov nimc mienh nyei กัญชา zuqc buonv, mienh mingh zuov กัญชา, buangh zuqc janx-zaqc buonv daic camv gau. Maaih deix mingh zoux ndo wuov mingh tengx ndo wuov japv กัญชา japv gau, ndo wuov congx gau, za'naaic king daic yiem wuov ndo wuov zoux jienv ndo wuov japv jienv ndo wuov heuc biangh, gorngv duqv nzueic kuh muangx gau lorqc, mingh japv biangh nyei qangx wuov, japv biangh nzueic gau, zoux bun mbuo m'zing biangh gau, setv mueiz daaih za'naaic biangh ziangh mi'aqv. Mienh haiz yie deix waac ninh mbuo nzorng gau yie, ninh mbuo gengh maiv oix haiz yie gorngv deix waac. Mv baac yie duqv gorngv liuz yie haiz fong hnyouv nyei. Jiex mingh da'luoqc diuh leiz, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Hniev gau bun mbuo. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh caux ba'miuh naaic hienx nyei jauv mbienc dingc. Weic haaix diuc? Yie mbuo caux ba'miuh yiem jiex. Yie ong zeiv hiaapc benx yietc dauh ndau wuov nyei laangh ziouv. Mienh zorqv duqv daaih nor, dorh daaih baatc yiem yie mbuo biauv. Maaih yietc nyungc longx se gorngv mienh dorh daaih baatc yiem yie mbuo biauv nor, mbuo duqv orv nyanc, duqv jai nyanc. Henv gau naaic mbuo ngorc nyei oc. Mbuo ngorc nyei, mv nangc duqv orv nyanc nyei, mbuo deic-bung naaic mbuo gengh ngorc nyei oc. Mv baac se gorngv mienh yiem maaih sic zuqc baatc daaih nor, dorh daaih yie mbuo nyei biauv ndau wuov mbenc aqv, dongh naaiv duqv orv nyanc aqv. Maaih yietc nyungc longx bun yie se dongh naaic. Mv baac mv longx nyei jauv se buatc mienh ndau wuov hienx doic nyei jauv naaiv camv gau. Naaiv se Tin-Hungh bun daaih nyei gapv-jaaix. Da'cietv diuh, maiv dungx zoux zaqc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh, kungx mbuo mienh nyei waac longc gorngv zoux zaqc mv jiex waac hnangv. Jiex mingh naaic, yiem lungh ndiev nyei waac naaic maiv maaih gorngv ndau wuov mbuo zoux zaqc nyei naaic zuqc, ndau wuov zoux zaqc nyei naaic ninh dorngc naaic maiv maaih. Zoux ngau, oix zuqc tiuv maiv jiex waac, haaix zanc mv bei haih tiuv duqv jiex waac. Maiv dungx zoux ngau mingh kuaix mingh nimc mienh nyei ga'naaiv. Da'betv, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Ih jaax hnoi jaav zorng-zengx nyei jauv camv gau, meih mbuo mangc. Haaix dauh oix ndau wuov nyei caengx benx zoux hlo nyei jauv, ndau wuov ninh mbuo zoux la'guaih mingh cingv ganh dauh daaih gorngv ndau wuov zinh ndaangc ninh caa yie, zinh ndaangc ninh lom yie, zinh ndaangc ninh nyau yie, haaix norm haaix norm hnyangx wuov ninh nyau liuz yie, zoux cuotv ziex nyungc zorng-zengx camv gau. Setv mueiz daaih maiv maaih. Siang-siang naaiv mbuo ganh mienh, weic zuqc yie benx yietc dauh ndau wuov faan waac mienh. Mv dauh ndau wuov nyei ninh nyei dorn caux ninh nyei mbuangz, ninh nyei dorn naaiv mienh, ninh nyei mbuangz nyei janx, ndau wuov nyei i hmuangv horpc doic daaih mborqv jaax, mborqv ndau wuov nyei, ninh maaih nyaanh camv deix nyei mv dauh ong. Ninh gorngv haaix zanc ninh nyei mbuangz ninh dorn mbuo longc nyaanh nor daaih zoux longx nyei, heuc ninh bun nyaanh, ninh zuqc bun nyaanh, bun nyaanh tengx wuov deix maaiz cie maaiz ziex nyungc bun wuov deix. Liuz haaix zanc ninh mbuo ndau wuov mv horpc doic nor, ninh mbuo mangc ninh mv faaux mueic. Liuz ninh mbuo, ninh nyei dorn caux ninh nyei mbuangz ndau wuov nzaeng jaax mborqv jaax liuz aeqv, ninh nyei mbuangz korv ตำรวจ dorh ninh nyei dorn mingh wuonx jienv loh. Liuz aengx mbuox ตำรวจ gorngv ninh nyei ong-buoc ndau wuov nyau ninh nyei la'kuotv. Yie gorngv hnangv nor duqv, yie mv gorngv muonc. Ninh nyei ong-buoc nyau ninh nyei la'kuotv. Liuz janx ตำรวจ taux biauv daaih. Naaic gaax, meih nyau meih nyei mbuangz nyei la'kuotv fai? Ninh gorngv, yie hnangv nor haih nyau, meih mangc gaax naaiv, yie sin zinx nyanc nyanc nyei, taux daaih naaic yie liemh zungv mv haih souv mv zaqc, 70 lengh 80 lengh nyei ong aqv. Yie hnangv nor mingh nyau mienh nyei la'kuotv laeh. Janx daaih ndoh ninh lorqc, zien-zien naaiv janx daaih ndoh ninh, dorh ninh mingh ndau wuov wuonx loh aqv. Setv mueiz daaih gorngv gau aqv, ndau wuov nyei janx mv kaux ninh dorh mingh wuonx. Mv baac jaav zorng-zengx, gox zongc, fiu ga'qiex nyei jauv maaih camv gau. Maaih deix za'gengh zien nyei. Da'juov yiemc, da'juov diuh lingc, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv mienh nyei nqox. O, mbuo se gorngv yie dorh yietc kang yietc kang mv deix ndau wuov leiz daaih porv muonc, caeqv muonc daaih beiv taux mbuo baamh mienh nor, maaih camv haic. Mv baac mbuo ndau wuov nyei maiv haih gorngv mv nzengc, weic zuqc naaiv ndau wuov ninh haih mueic jieqv, naaiv ninh haih mueic jieqv yiem nqorngv-famv, mueic jieqv yiem m'zing, mueic jieqv yiem hnyouv, mueic jieqv yiem buoz-zaux, ninh maaih camv nyungc haic nyei ndau wuov mueic jieqv. Mv baac naaiv benx ndau wuov leiz-latc bun taux mbuo. Da'10 diuh lingc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Yie haiz dorngc gau mv diuh lingc. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei biauv hnangv nor. Yie nyei biauv ndau wuov maaih mbuo janx gorngv garage fai mbuo mienh waac gorngv ga'laah. Zien-zien se weic dingh cie, bun ndau wuov benx cie nyei biauv, cie biauv nor maah. Benx cie biauv, mv baac ih zanc nyei cie mv duqv dingh lorqc. Cie dingh yiem ga'nyiec hnangv. Mauv gau ga'naaiv daaih ndui gu'nyuoz ndau wuov nyei ga'laah, buangv nzengc. Mauv, yie gorngv mbuox ndau wuov yie nyei horqc saeng, yie yietc zei yiem Meiv Guoqv deic-bung lauh, yie yietc zei maaih junk camv, yie yietc zei siou ga'naaiv, ga'naaiv longc camv gau. Hnangv naaic, hungh heic nyei mbuo yiem deic-bung benx naaiv mauv. Se gorngv meih mbuo nyei biauv ndau wuov maaih dorngx bun meih mbuo nyei lotv bieqc cuotv nor, longx haic aqv. Siou jienv hnangv nor oc. Se naaiv ndau wuov mv deix leiz naaiv maaih ziex kang gengh ziangv taux mbuo, nuqv taux mbuo haiz dorngc camv gau. Mv baac yie bun mbuo mangc taux se da'yietv diuh lingc caux da'faam diuh lingc benx gapv-jaaix Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Aeqv, da'feix diuh lingc mingh taux da'10 diuh lingc se Tin-Hungh dingc daaih nyei gapv-jaaix bun mbuo baamh mienh caux baamh mienh. Se gorngv mbuo ei naaiv zoux, mbuo ziouc simv cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic, zaangv ziex nyungc baengh orn nyei jauv. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv, haaix nyungc nyanc duqv caux nyanc maiv duqv, naaiv pou-tong bun mbuo hnamv jienv ndaangc hnangv. Mbuo oix zuqc dingc gapv-jaaix nyei, mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc naaiv, nyungc baav naaic mbuo nyanc duqv, nyungc baav mbuo nyanc mv duqv, nyungc baav mbuo hopv duqv, nyungc baav mbuo hopv mv duqv. Yie m'sieqv dorn ih zanc benx ndau wuov mbuoqc baengx baengc daaih ndau wuov nyei ninh kouv nyei. Haaix nyungc mbiaatc diqv dien, ninh oix nyanc nyei nyanc maiv duqv, nyanc liuz nor sin jorm kouv, mbuoqc baengx mun. Mv gorngv mbiaatc hnangv, haaix-ziu naaic zungv nyanc mv duqv aqv. Ih zanc maaih ziex nyungc lai dongh ninh zuangx daaih nyei, la'nzeix njimv fai la'nzeix ndortc mv bei mv hiuv. Ninh zuangx daaih nyei dongh maaih zung nyei ga'naaiv naaic, ninh hnamv gau zuangx daaih nzueic gau, nyanc mv duqv aqv. Zinh ndaangc nyanc duqv nyei, ih zanc nyanc mv duqv aqv. Kungx zouv bun yie mbuo nyanc hnangv. Hnangv naaic, maaih nyungc baav mbuo nyei buonv-sin zorngh mv duqv, mbuo hiuv liuz mbuo yaac oix zuqc simv. Maaih nyungc baav mbuo nyanc liuz haih zoux bun mbuo maaih baengc, zoux bun mbuo maaih uix. Hnangv Ging-Sou hatc ziex nyungc wuov, mbuo hiuv duqv naaic mbuo yaac oix zuqc simv. Naaic benx gapv-jaaix ni. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih gapv-jaaix nyei fai? Maaih nyei. Maaih sienx Tin-Hungh mienh mv maaih gapv-jaaix, nyanc hopv nyei jauv maiv maaih jiem-geic bun ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo eix duqv nyanc, ninh mbuo nyanc, eix duqv hopv, ninh mbuo hopv, eix duqv hnomv, ninh mbuo hnomv, eix duqv sorqv, ninh mbuo sorqv, eix duqv cui, ninh mbuo cui. Maaih mienh camv haic maiv maaih gapv-jaaix bun ganh. Haaix nyungc hopv duqv caux hopv maiv duqv, naaiv benx yietc nyungc gapv-jaaix. Haaix nyungc buov duqv, haaix nyungc buov maiv duqv. Haaix nyungc mangc duqv caux haaix nyungc mangc maiv duqv. Nyungc baav mbuo mangc duqv nyei, nyungc baav naaic mbuo mv horpc zuqc mangc. Mienh zoux daaih buangv nzengc lorqc, bun ganh dauh mangc duqv, mbuo mv mangc. Haaix nyungc muangx duqv, haaix nyungc muangx maiv duqv. Yie mienh muoz daaih haiz jiex yie gorngv nyei oc, mbuo mienh fiev ndau wuov naanc zingh nzung naaic gengh liouc haic. Maaih ziex dauh oix zuqc mingh cingv mienh tengx mbuo fiev mbuo nyei naanc zingh nzung. Mv duqv fiev mbuo nyei naanc zingh nzung nor, mbuo haiz ndau wuov ganh dauh mv hiuv nor, mbuo haiz kouv haic, mbuo ganh nyiex jienv kouv haic. Oix zuqc mingh cingv mienh fiev, fiev daaih liuz yaac oix zuqc aengx cingv mienh doqc, cingv mienh doqc liuz yaac mv gaux, oix zuqc aengx bungx cuotv dienx taaih. Zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung naaic maaih dauh mienh nor, yiem mbuo Janx-Laauv Janx-Taiv deic, mv hiuv duqv ninh nyei mbuox, mbuo hiuv nyei lorqc. Qiex kuh muangx gau, doqc nzung naaic kuh muangx gau, ninh qiex kuh muangx gau. Da'faanh haaix dauh haiz taux mv dauh lov nyei qiex nor, ninh mbuo gengh oix muangx yiem ndau wuov วิทยุ dienx taaih naaic. Da'nyeic nyungc muangx duqv nyei hnangv wuov orn hnyouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac, mbuo Giduc mienh fiev daaih nyei nzung naaic longx haic nyei. Mv baac ndau wuov yie hnamv daaih mv dungx mingh muangx naanc zingh nzung. Naanc zingh nzung naaic muangx daaih tengx duqv haaix nyungc mbuo? Yietc nyungc yaac tengx mv duqv. Dorh mbuo nyei m'normh benx la'fapv tongv mingh zaeng mienh nyei nzauh nyei jauv, mienh kouv nyei jauv, mienh ndortv hnyouv nyei jauv, mienh zuqc kuei nyei jauv, mienh zuqc baaic nyei jauv, mienh ndortv naanc nyei jauv, nyungc-nyungc benx la'fapv daaih zotv buangv nzengc mbuo nyei nqorngv-famv liuz bueix jienv hiuv deix hmuangx aqv. Jangx taux dauh lov dauh gux dauh ong nyei maengc loh, gengh korv-lienh dingc aqv, gengh se jangx duqv ndongc naaic kouv hnangv. Ninh njien-njien nyei youh, mbuo nzaaux ga'naaiv buix daaih nyiex nzoih nzengc aqv. Buix nzoih hlorpv nzoih nzengc aqv. Mbuo nyei coux mbu'ziex norm gorqv yaac maaih la'bieiv qongx qoix nyei, mbienv naaiv bung yaac maaih la'bieiv gangx, mbienv naaiv bung yaac maaih la'bieiv gangx aqv. Naanc zingh nzung, nyungc baav mbuo muangx duqv nyei, mv baac naanc zingh nzung tov mbuo dingh njiec, weic zuqc maiv tengx mbuo. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc yie mbuox mbuo, mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv naaic hnangv wuov mbuo janx waac gorngv tape player fai mbuo bungx tape, mbuo bungx CD wuov. Meih zorqv haaix kuaaiv CD daaih dapv jienv, meih yietv zatv cuotv ninh daaih bungx naaic kuaaiv. Meih zorqv haaix kuaaiv cassette daaih dapv jienv, meih yietv zatv ninh daaih bungx naaic hnangv. Meih dorh haaix nyungc nzung, meih dorh haaix nyungc qiex, meih dorh haaix nyungc waac, meih dorh haaix nyungc gouv daaih dapv jienv bungx maah, ninh daaih cuotv wuov. Mbuo nyei nqorngv-famv Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor. Meih dorh waaic nyei jauv daaih zanc, dorh la'hlopv nyei jauv daaih zanc, dorh mv benx nyei jauv daaih zanc yiem meih nqorngv-famv, ninh daaih buih, ninh daaih bungx naaic. Meih oix haiz ninh daaih bungx, mv oix haiz ninh daaih bungx naaic. Naaiv mbuo zuqc tiuv dorh wuov maaih lamh longc haih tengx duqv mbuo nyei, haih orn hnyouv mbuo, haih ceix mbuo nyei daaih dinh. Lauh deix nor ninh manc-manc haih la'kuqv nyei. Haaix nyungc haih zoux duqv, haaix nyungc zoux maiv duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Nyungc baav mbuo zoux duqv, nyungc baav mbuo zoux mv duqv. Dongh wuov mbuo mv horpc zuqc zoux nyei, ganh dauh zoux, zoux duqv longx gau lorqc, sueih binc ninh zoux. Yie maaih dauh doic nor, yiem wuov ndiev Sacramento, mba'hnoi yie mingh buangh ninh, yie mbuo mingh nyanc hnaangx. Haaix zanc taux wuov nor ninh hnamv gau yie, ndau wuov haaix nyungc kuv ninh liouh jienv, ndau wuov nyei zuov yie taux nor zouv bun nyanc. Hieh dungz orv, ndau wuov mbiaec fai ndau wuov ga'maeqc fai haaix nyungc wuov, ninh hiuv duqv yie oix mingh nor ninh lorz lorz daaih, ndau wuov gorngv hiuv duqv yie oix nyanc mbiauz. Ndaangc yie oix mingh nor ninh hiuv nor ninh mingh mbatc mbiauz daaih zuov jienv, ndau wuov yie taux zouv bun nyanc. Ninh maaih ndau jangv nyei, ninh maaih 5 acre ndau. Maaih 5 acre ndau, ninh yaac dauh hnamv Tin-Hungh haic. Ninh yaac ndau wuov nyei fungx maengc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ndau wuov mienh mingh lorz ninh nyei ndau zuangx กัญชา, ninh mv bun. Liuz ninh mbuo mingh naaic gaax ninh haaix nyungc maaih ganh yaac mv zuangx, ninh gorngv, Yie yaac mv zuangx. Ninh mbuo gorngv, Meih naaic gengh hungh dingc aqv. Ndau maaih ndorngx-ndorngx naaic zoux haaix nyungc? Mv buatc zoux haaix nyungc. Mienh zornc duqv jiem duqv nyaanh, yietc hnyangx duqv ziex baeqv cin. Meih zoux gong naaic zungv ndau wuov nyei mv duqv taux naaic. Zoux haaix nyungc mv zoux? Ninh hiuv duqv nyei, ninh maaih bouc, ninh maaih gapv-jaaix. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv, mv gunv mienh zoux duqv nyaanh ndongc haaix camv, naaiv mv zeiz ninh horpc zuqc zoux nyei gong, mv horpc zuqc zoux nyei buonc, ninh yaac mv zoux. Ninh nyei ndeic norm dorngx yie yaac taux nzoih nzengc lorqc. Ninh nyei ndeic naaic maaih mbopv daaih, maaih ndau wuov nyei, maaih norqc daaih camv ziex nyungc ziex nyungc norqc, maaih ndau wuov, maaih jai-zaangc, maaih jai-zaangc daaih, maaih ndau wuov nyei ga'daaih daaih, camv nyei. Ninh maaih ziex baengx congx nyei. Ninh ndau wuov oix nyanc mbopv yaac buonv, oix nyanc norqc yaac buonv, oix nyanc ndau wuov jai-zaangc, weic zuqc jai-zaangc turkey wuov, njiec ninh nyei ndau nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv nyei. Ih zanc ninh dorh ninh nyei ndau daaih zuangx njien-youh ndeic. Ninh zuangx duqv daaih nyei nyaanh, ninh ndau wuov nyei fongc horc bieqc dengv, ceix ndau wuov hmuangv doic nyei gong, dongh wuov yie mbuo ceix, yie mbuo mingh koi wuic yiem Janx-Zei Guoqv wuov. Mbuo dauh baav maaih hiuv duqv gorngv mbuo nyei gapv-jaaix taux haih zoux duqv, taux haih zoux mv duqv. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv, haaix norm dorngx haih mingh duqv caux mingh maiv duqv, mbuo oix zuqc hiuv duqv nyei. Maaih deix haih siou nyei, maaih deix hiuv duqv gorngv mingh mv duqv nyei dorngx yaac baac baac mingh. Haaix nyungc horpc zuqc zanx caux maiv horpc zuqc zanx, mbuo zuqc ging hnyouv taux nyungc baav mbuo zanx duqv nyei, mbuo horpc zuqc zanx nyei, mbuo horpc zuqc jangx nyei. Mv baac nyungc baav ninh mbuo oix zuqc hoqc la'kuqv. Gauh camv jiex se mienh zoux mun mbuo, mienh zoux dorngc mbuo, mienh pienx mbuo, mienh ndau wuov zoux hoic mbuo jiex daaih nyei jauv wuov. Gengh m'deix nor, mbuo mv haih la'kuqv, mbuo mv haih guangc nor, yietc zei jangx maac, yietc zei cui mbuo nyei waaic nyei ga'qiex. Mbuo jangx taux waaic nyei jauv, mv benx nyei jauv, mbuo yietc zei nzamc maac, ninh yietc zei cui waaic nyei ga'qiex yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh mienh duqv waaic nyei ga'qiex cui jienv yiem ninh nyei maengc, zoux bun ninh benx ndau wuov yietc dauh hoic ganh nyei mienh, hoic hnangv ndau wuov gaengh cuih qiex nor. Janx-Taiv waac heuc อึ่งอ่าง wuov, gaengh cuih qiex wuov, ninh zoux ganh hoic ninh ganh. Zungx gau beuv beuv nyei, hoic haaix dauh? Cui daaih hoic meih ganh. M'zing zungv haih njaatc nyei. Haaix? Gaengh zungh qiex, gaengh, zungx qiex nyei gaengh, gaengh zungh qiex. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc benx daauh yiemc mienh dongh wuov haih la'kuqv fai haih guangc mienh zoux mun mbuo wuov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo maaih Singx Lingh tengx mbuo, mbuo maaih jiu-baang doic, maaih ziex dauh tengx jienv mbuo, ndau wuov orn mbuo nyei hnyouv liuz mbuo haih la'kuqv. Haaix nyungc horpc zuqc buih caux maiv horpc zuqc buih. Ih zanc mbuo ndau wuov sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo gauh camv jiex mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih buih. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo jorm hnyouv buih Ging-Sou longx haic. Haaix nyungc horpc zuqc nzamc fai maiv horpc zuqc nzamc, naaiv benx mbuo nyei gapv-jaaix. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem ziex norm dorngx. Haaix nyungc horpc zuqc siou caux haaix nyungc horpc zuqc guangc. Yietc hnyangx yietc hnyangx, yie mbuo oix zuqc mangc gaax yie mbuo nyei ga'naaiv wuov biauv wuov, ga'naaiv longc wuov haaix nyungc wuov longc mv zuqc oix zuqc guangc. Yie yietc dauh ndau wuov haiz siev mv duqv guangc. Hnangv jaax ih zanc norm ziangh hoc longc mv zuqc, mv baac mv lauh naaiv haih longc zuqc nyei lorqc. Mv baac yie m'sieqv dorn nor ninh gorngv longc mv zuqc naaic guangc aqv. Mv baac yie haiz Guangc liuz aqv, dangh zoux zuqc yie qiemx zuqc longc nor lorz mv duqv niaa. Dongh norm eix leiz aac, dongh norm eix leiz zoux bun meih mv haih guangc oc. Jienv daaih an jienv wuov yaac mv longc. Mv longc gorngv guangc yaac haih siev mv duqv guangc, nziex heix aqv dangh maaih qangx aengx qiemx zuqc longc. Siou hnyangx jiex hnyangx, hnyangx jiex hnyangx, siou gau ndui ndui nyei. Se gorngv mv longc longx bieqc nor, dangh ndau wuov deix ga'naaiv mbaang haih ngatv daic mienh. Hnangv nor mbuo ndau wuov bun Tin-Hungh nyei waac fingv mbuo oc, fingv mbuo. Yie buatc ndau wuov naaic njiec mbuo nyei biauv nor corc zeiz zoux duqv sung nyei. Ninh nyei cie naaic bieqc duqv buo norm, ninh nyei garage, ninh nyei garage naaic bieqc duqv buo norm cie, yaac buatc ninh zoux duqv sung nyei, daaih bieqc duqv cie nyei. Mv baac mv hiuv duqv dauh dauh nyei biauv weic zuqc yie mv duqv bieqc meih mbuo nyei biauv mangc. Mbuo seix mangc gaax. Cuotv hnyangx liuz mbuo fioux nyungc baav sung laamz deix yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo nyei biauv zong haaix nyungc qiemx zuqc guangc nor, mbuo seix guangc nyungc baav liuz, guangc zoqc deix zoqc deix nor, mbuo gauh fong deix. Gapv-jaaix nyei nyungc zeiv oc, haaix nyungc jangx mbuo yaac horpc zuqc daaih jangx, haaix nyungc mbuo la'kuqv mbuo horpc zuqc la'kuqv, haaix nyungc horpc zuqc taan cuotv, mbuo oix zuqc taan cuotv. Mv dungx siou weic mbuo ganh. Yietc nyungc se mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bun nyei en, njoux en naaiv. Njoux en mv maaih haaix nyungc yiem lungh ndiev jaaix jiex ndongc njoux en. Njoux en jaaix jiex weic haaix diuc? Njoux en benx ziangh maengc. Njoux en gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Dongh mbuo duqv zipv daaih nyei njoux en, mbuo oix zuqc lorz qangx mingh taan bun ganh dauh. Mv dungx ndau wuov nyei zanv, maaih mienh zanv nzuih. Sienx Tin-Hungh daaih duqv zipv njoux en longx gau mv baac zanv nzuih, mv bung laangc taan cuotv, mv bung laangc. Naaiv yietc nyungc mbuo hoqc gorngv taux mbuo nyei zingh ginx waac zungv gaux lorqc. Mbuo haiz mv hiuv duqv Ging-Sou gorngv camv naaic, mbuo mv zuqc gorngv bieqc Ging-Sou camv, gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc dongh Tin-Hungh duqv njoux mbuo, duqv tengx mbuo jiex daaih wuov, naaic yaac benx yietc nyungc mbuo mv dungx siou liouh taan cuotv. Haaix nyungc horpc zuqc zoux caux maiv horpc zuqc zoux, mbuo ganh oix zuqc fingv, mbuo ganh oix zuqc ging hnyouv yiem naaic. Haaix nyungc horpc zuqc hoqc hiuv caux haaix nyungc mbuo horpc zuqc simv. Maaih mbuo dorh mbuo nyei ih jaax hnoi mienh lunx mienh dorh ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnoi-hnoi muonz-muonz bieqc internet, bieqc Facebook, bieqc ndau mbuo social media, mingh hoqc hiuv nyei jauv camv daaih zoux bun ninh mbuo nyei nqorngv-famv lunc. Ninh mbuo yietc zei hoqc hiuv duqv seix zaangc nyei jauv camv. Daaih liuz nor, dorh seix zaangc ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv daaih beiv caux domh mienh njaaux ninh mbuo, domh mienh nyei cong-mengh wuonh zaang caux ninh mbuo nyei mv fih ndongc mv fih mbaengc nor, zoux bun ninh mbuo caux mbuo maaih zuonx gauh hlo gauh jangv. Gengh aqc nyei, mv zeiz hungh hec. Mv baac mbuo zoux mbuo nyei buonc liuz, dongh wuov mbuo mv haih zoux nyei, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yietc nyungc hoqc hiuv se benx ndau wuov kauv hoqc nyei jauv. Cuotv hnyangx mingh se gorngv janx hungh jaa yietv zorqv cuotv naaiv mbuo leih doic nqaeqv doic nyei leiz mingh nor, yie mbuo jiu-baang mienh gox oix caangh laangh taux oix maaih fingv jiex daaih nyei wuic. Hnangv wuov mbuo duqv mbenc dingc daaih gorngv oix maaih fingv jiex daaih nyei wuic zungv lorz ziangx fin-saeng aqv. Mv baac weic mv kang baengc daaih liuz nor, mbuo za'naaic mv haih ndau wuov maaih. Nqa'haav hingv haaix zanc maaih hoqc hiuv nyei jauv, ndau wuov nyei oix sienx gorngv jiu-baang mienh muoz-doic oix lorz qangx juangc jienv hoqc hiuv. Da'faanh jiu-baang maaih haaix nyungc njaaux taux nyei jauv bun mbuo gaanv jienv lorz qangx daaih hoqc hiuv. Mbuo yietc zei hiuv camv, yietc zei longx bun mbuo. Haaix nyungc maaih jaax-zinh, haaix nyungc mv maaih jaax-zinh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv dingc. Zinh ndaangc domh mienh gorngv mbuox, gorngv ndau wuov nyei gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Mv bieqc hnyouv joux waac. Gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Haiz gorngv duqv ndau wuov beiv duqv ndo gau. Eix leiz se gorngv mbuo longc zinh nyaanh naaic, mbuo mv haih zanv jienv longc, mbuo la'guaih ndau wuov nyei dorh mingh longc, oix longc haaix nyungc yaac longc, mv hiuv duqv jaaix, mv hiuv duqv zanc nor, hnangv gaengv nor, ninh haaix zanc oix biu njiec wuom-domh, mv gunv ndongc haaix ndo ninh yaac mv gunv, ninh oix biu njiec ninh daaih biu njiec mi'aqv, weic zuqc wuom nyei jauv naaic mv nyauv ninh, wuom nyei jauv naaic mv hoic ninh, hungh hec haic bun ninh. Domh mienh beiv gorngv meih naaic gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo, maiv bieqc hnyouv yietc deix. Yie yaac maiv zeiz gaengv, wuom-domh ndo yaac gamh nziex nyei. Haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc mv longc jienv, mbuo yaac oix zuqc ging, oix zuqc bieqc hnyouv. Ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh gengh aqc haic. Dongh mbuo benx domh mienh, benx ong-gux nor mbuo hiuv nyei. Maaih ziex nyungc naaic mbuo buatc longc jienv caux mbuo fu'jueiv buatc longc jienv nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo buatc longc i hmuangv ganh gu'nyuoz zungv deix mbuo hoqc taux ndau wuov cai-doix nyei jauv. I hmuangv ganh gu'nyuoz ganh aqv hnangv. Maaih deix meih buatc longc jienv, yie buatc mv longc jienv. Daan buatc mv longc jienv hnangv zungv maaih ndau wuov nyei maiv dauh goiv. Maaih ndau wuov guaix ngoic yiem mbuo buatc longc jienv caux mv longc jienv nyei jauv. Wuov dauh ninh longc jienv, ninh zuov mv duqv, yietc norm ziangh hoc ninh zuov mv duqv, oix gaanv jienv liuc leiz. Ninh wuov dauh ninh buatc mv longc jienv nyei jauv, ninh gorngv, Haaix njang hnoi maanc daaih zoux jienv lorqc, haaix zanc zoux yaac duqv nyei. Dongh longc jienv wuov dauh yiem maiv jienv nor loh, tiux deix dongz nyei aqv. Mv longc jienv wuov dauh ninh daaih mv guen mv goux, zoux bun kouv, zoux bun doic maaih kouv. Haaix norm dorngx horpc zuqc mingh, haaix norm dorngx mv horpc zuqc mingh, haaix nyungc benx zien caux jaav buoqc zaangc. Mv deix naaiv mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv ih jaax hnoi jaav buoqc zaangc nyei jauv camv gau. Ndau wuov nyei yie mv duqv qangx caux mbuo gorngv taux, mv baac ih jaax hnoi maaih mbuo mienh ndau wuov nyei dorh buoqc zaangc nyei jauv daaih cuotv jangv gau. Ih zanc naaiv zungv maaih ndau wuov nyei aengx cuotv ndau wuov mbuo mienh siang-buoqc zaangc. Dongh zinh ndaangc maiv haiz jiex, yiem mbuo buoqc zaangc ong-taaix nyei sou-guv fiev njiec wuov maiv maaih jiex. Mv baac ih zanc mbuo ganh mienh aengx benx cuotv, ninh mbuo corc maaih bieiv, ninh mbuo corc maaih sai, ninh mbuo aengx njaaux duqv camv yienc mienh nyei. Maaih dauh ndau wuov m'sieqv dorn nor, yie loc tengx ninh faan waac, ndau wuov ninh nyei caengx sic mienh, ninh nyei ndau wuov lawyer, oix heuc daaih caux ninh gorngv waac, ninh mv nangc maaih qangx. Naaic gaax ninh zoux haaix nyungc mv nangc maaih qangx, ninh gorngv, Yie mv kang sic benx cuotv daaih liuz, yie daaih kungx mingh ndau wuov nyei, kungx mingh ndau wuov nyei yiem wuov miuc-biauv. Miuc-biauv naaic se mingh wuov baaix miuc. Ndau wuov nyei, ninh nyei sic jauv nyauv daaih ziangh hnoi ziangh hnoi baaix taux hmuangx. Ninh nyei lawyer caux ninh gorngv waac naaic, zungv zuqc dunx ziangx ziangh hoc cingx daaih haih duqv caux ninh lawyer gorngv. Aengx ninh mbuo aengx mingh lorz ganh nyungc miuc daaih, ndau wuov ninh mbuo ganh ceix miuc daaih nzueic gau. Mv yie ndau wuov mv zeiz ceng norm dorngx, mv baac ninh mbuo zoux duqv maaih jaax-zinh gau. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih hnamv jienv gorngv oix tengx ganh, mv baac setv mueiz daaih mv tengx yietc nyungc yaac maaih. Buoqc zaangc nyei jauv kungx maaih nduqc nyungc zien. Se gorngv lungh ndiev maaih camv nyungc zien, camv nyungc zien nor, bun cing gorngv yietc nyungc yaac mv zien. Zien naaic maaih yietc nyungc zien hnangv. Nduqc nyungc zien se haaix dauh Tin-Hungh laengz hnamv gau mbuo zuiz-mienh, laengz daic div mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz. Naaic aqv, zien aqv. Hnangv ndau wuov Saa^lo^morn Hungh Diex tengx mienh bun paaiv maaih i dauh, maaih i dauh ndau m'sieqv dorn, ninh mbuo zungv maaih gu'nguaaz nyei, yietc dauh maaih, yaac maaih dauh gu'nguaaz lunx, yaac maaih dauh gu'nguaaz lunx. Maaih dauh maa lungh muonz ndau wuov mbienv sin zorqv ninh gu'nguaaz ndapv daic mingh. Zorqv ninh gu'nguaaz ndau wuov nyei ndapv daic mingh. Liuz ninh naaic, wuov dauh maa nyei gu'nguaaz naaic nangh nyei, aengx ninh bingx jienv mingh zorqv wuov dauh maa nyei gu'nguaaz daaih benx ninh nyei gu'nguaaz. Liuz hlorpv ninh nyei gu'nguaaz daic mingh bun wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh nqa'haav ninh mbuo mingh buangh ndau wuov nyei Saa^lo^morn tengx paaiv sic. Wuov dauh gorngv, Maiv, naaiv dauh naaiv gu'nguaaz daic naaic meih nyei. Wuov dauh gorngv, Maiv zeiz, gu'nguaaz nangh nyei, gu'nguaaz daic naaic meih nyei. I dauh m'sieqv dorn qaqv nzaeng, nzaeng gau. Saa^lo^morn gorngv, Hnangv naaic nor, mbuox ninh nyei baeng, Zorqv nzuqc ndaauv daaih, dongh nangh wuov dauh gu'nguaaz piqv daaih zoux i maengx, bun nqoi yietc dauh longc maengx liuz aqv, sung mi'aqv. Dongh wuov zien gu'nguaaz maa wuov dauh gorngv, O, tov maiv dungx zoux, maiv dungx piqv dauh gu'nguaaz. Yie laengz bun dauh gu'nguaaz ninh aqv, mv weic zuqc ndau wuov nyei mv oix bun dauh gu'nguaaz daic. Liuz Saa^lo^morn hiuv duqv gorngv, dongh wuov nzaeng jienv mv bun gu'nguaaz daic, oix bun gu'nguaaz nangh wuov dauh wuov zien ninh nyei maa, cingx daaih zorqv dauh gu'nguaaz bun zien maa wuov dauh. Zien Tin-Hungh se dongh hnamv mbuo, siangx siev ganh nyei maengc daic weic mbuo. Yiem lungh ndiev nyei buoqc zaangc nduqc nyungc se Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Naaiv cingx daaih zien. Nyungc-nyungc nyei njaaux nyei jauv ninh mbuo mv laengz daic weic mbuo liuz naaic, maiv maaih zien nyei jauv yiem naaic. Setv mueiz daaih dorh mbuo mangc taux norm qorng-zeiv. Hnamv daaih ndau wuov nyei, naaiv se benx wuov aqc duqv deix corngh, aqc duqv deix bieqc hnyouv nyei. Naaiv ninh ndau wuov nyei janx waac gorngv taux motivation caux desires. Naaiv ndau wuov mangc taux qorng nor, dongh wuov mv duqv guenx, mv duqv hoqc hiuv guenx taux ndau wuov nyei dorh nyungc gapv nyungc benx cuotv nyungc, dorh nyungc gapv nyungc benx cuotv nyungc, meih ndortv zuqc mv qongx nor, meih hnamv haaix nor, ndortv zuqc mv qongx hnamv haaix nor nor, mbuo aqc duqv deix ndau wuov porv mengh, aqc duqv deix ndau wuov corngh nyei. Yiem wuov sou naaiv yie fiev jienv muonc maaih nyungc zeiv camv nyei. Yie hnamv daaih cou-cou nor gorngv duqv, mbuo nyei hnyouv oix fai mbuo nyei hnyouv eix. Se gorngv ndau wuov mbuo wuov, se gorngv mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei hnyouv eix, haaix nyungc mbuo oix nyei, haaix nyungc mbuo za'gengh maaih jaax-zinh bun mbuo nyei nor, hnyouv qaqv hlang, hnyouv qaqv camv, hnyouv qaqv hlang. Liuz wuov, beiv hnangv taux gorngv wuov dauh mienh ninh hnamv haic yietc dauh sieqv, ndau wuov ninh gengh ndau wuov dauh sieqv naaic ninh hnamv haic nor, jauv ndongc haaix go ninh yaac mingh, ndau wuov call phone ndortv nyaanh ndongc haaix camv ninh yaac mv funx phone nyei jaax-zinh. Ninh gengh ndau wuov mv gunv maengc nyei mingh. Yiem yie mbuo deic-bung ndau wuov nyei, yie ong-zeiv loc gorngv, ninh gorngv se, yiem mbuo deic-bung naaic mingh nziaauc sieqv naaic oix zuqc caux nda'maauh caangv jauv. Wuov dauh sieqv yiem ganh norm laangz. Mbuo hnamv wuov dauh sieqv oix mingh liuz nor, ndau wuov nyei, lungh muonz zanc, lungh hnoi zanc se mv haih mingh nziaauc sieqv. Lungh muonz zanc oix zuqc nanv jienv ndau wuov biaaix oc, ndau wuov douz baav naaic ndaauv nyei, ndau wuov ziux jienv jauv mingh. Maaih deix nda'maauh zungv gan jienv mbuo ga'hlen mingh oix ngaatc mbuo. Nda'maauh caangv jiex ndaangc mbuo, nda'maauh nyei zaux-mienv caaiv jiex wuom, corc zei ndau wuov caaiv zuqc la'bieiv daaih corc zei wuom liouh liouh nyei, nda'maauh tov hoqc caaiv baac naaiv. Mv baac hiuv duqv gorngv dangh nda'maauh ngaatc, nda'maauh haih ndau wuov ngaatc mbuo, haih mbam mbuo. Mv baac wuov yie hnamv haic wuov dauh sieqv maiv gunv, nda'maauh oix ngaatc yie, ngaatc yie daaih mingh taux taux daaih mingh. Ong-zeiv gorngv mingh yiem mbuo deic-bung naaic mingh nziaauc sieqv naaic caux nda'maauh caangv jauv. Hnangv naaic, eix leiz se gorngv ninh nyei hnyouv oix jienv bun ninh haic, maaih jaax-zinh haic bun ninh nor, mv gunv ndongc haaix go ndongc haaix aqc, ninh nyei hnyouv qaqv naaic camv. Hnangv ih jaax hnoi maaih mienh ninh mbuo zuangx กัญชา naaic, meih zuangx diev kouv nyei, zoux ziex nyungc kouv nyei, mv baac aav dangh meih yietv maaic liuz meih duqv yietc domh ndui nyaanh. Ni, ninh mbuo nyei hnyouv oix hnyouv eix naaic hlang gau. Liuz nor ndongc haaix kouv mv duqv njormh, ndau wuov nyei benx ndau wuov m'zing zanc siqv nyei, mv duqv njormh ziex hnoi ziex muonz nyei yaac diev, ndau wuov nyei zoux ndongc haaix kouv yaac diev, dongh wuov nyei mingh caux dongh mingh guenx mbatc mbiauz nyei wuov deix, yiem biauv zueiz biauv nyei eiv, zueiz sofa ndongc wuov kuh zueiz, yaac gorngv zueiz lauh jaiv mun, mv baac mingh zueiz jienv ndiev ndongc hlen mingh zueiz la'bieiv-zorng mbang ngaengc nyei, ziangh hnoi zueiz hmuangx jaiv yaac maiv mun. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv eix, mbuo nyei hnyouv oix maaih jaax-zinh bun mbuo. Liuz nor mbuo nyei hnyouv qaqv ziouc cui faaux maaih noic diev, diev duqv. Ninh nyei mouv zeiv naaic hnangv nor. Haaix se gorngv ndau wuov mbuo nyei hnyouv oix zoqc, mbuo nyei qaqv zoqc, mbuo nyei hnyouv oix zoqc, mbuo ndau wuov buatc jaax-zinh nyei jauv mborqv aiv nor, mbuo nyei hnyouv qaqv zoqc. Ninh haih zoux nyei, ninh maaih banh zeic nyei, mv baac mv maaih jaax-zinh bun ninh liuz, ninh nyei hnyouv qaqv zoqc, liuz mv cui ninh faaux, ninh yaac mv zoux. Ninh nyei mouv zeiv naaic, qorng zeiv naaic hnangv nor. Wuonv nyei gapv-jaaix se hnangv jangx yie doqc yiem bun mbuo, Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc wuov mbuo duqv doqc liuz, mv baac yie oix setv yiem yiemc Ging-Sou dorh mbuo daaih aengx juangc jienv mangc nzunc yiemc Ging-Sou. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih mangc taux ndau wuov gapv-jaaix caux cai-doix i hmuangv nyei jauv. Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc aengx dorh mbuo mangc nzunc. Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Naaiv benx Tin-Hungh mbuox mbuo, Tin-Hungh maaih gapv-jaaix bun mbuo, Tin-Hungh maaih yietc nyeic bun mbuo. Liuz mbuo hoqc hiuv daaih mbuo zuqc zanc jienv yiem hnyouv, oix zuqc hoqc longc, oix zuqc bangc Singx Lingh dorh mbuo hoqc longc. Naaiv se benx mbuo nyei gong. Ndau wuov nyei setv mueiz daaih mbuo duqv hoqc ziangx nor mbuo haih duqv ndau wuov bieqc hnyouv taux gapv-jaaix yiem mv deix qorng zeiv nor mbuo ndau wuov gapv hnyouv daux gaux guon jienv leiz-baaix liuz, mv gaengh guon orqc, mbuo ndau wuov daux gaux weic baengc mienh ndaangc daaih guon fai guon jienv daux gaux ndaangc oc. Hnangv naaic ndau wuov nyei oix bun deix hnangv naaiv Ging-Sou nyei waac se nzengc mbuo naaiv. Liuz aeqv, mbuo oix ndau wuov juangc jienv daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh. Ih zanc ndau wuov maaih deix mienh benx baengc yiem jienv ndie-sai biauv fai maaih deix yiem biauv mv baac ninh mbuo nyei baengc hniev nyei, baengc kouv nyei. Yiem naaiv nyei mienh yie hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih ziex dauh yaac ndau wuov buonv-sin mv wangc siangx, maaih baengc nyei. Za'gengh oix gorngv nzengc nor, yie sienx gorngv dauh dauh mienh yiem naaiv mv baac maaih deix nyei, camv deix zoqc deix mv baac mbuo zungv maaih deix nyei, weic zuqc yie ganh yaac baac maaih nyei nyungc. Se mbuo mv baac dongh wuov qiemx zuqc daux gaux weic baengc wuov deix wuov, mbuo da'yietv dauh se Fu'zoih oc. Mbuo daux gaux weic Fu'zoih weic zuqc ninh maaih mba'nziu nyei jauv, mba'nziu ndau wuov nyei baengc, aengx caux ninh hnamv camv ndau wuov cai nyei jauv zoux bun ninh kouv nyei. Ninh oix longc heuc daaih caux yie mbuo jiu-baang mienh gox, yie ganh se mv duqv caux ninh gorngv, mv baac ninh caux ganh dauh gorngv. Cuotv liuz naaic aengx maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux weic fai? Nziec Daa nyei jaaiv mun oc. Ok. Daux gaux weic Nziec Daa nyei jaaiv. Ok. Jiex mingh ganh dauh ni? Ok. Oh, your grandma. Ok. Christy nyei gux. Ok. Daux gaux weic Christy nyei gux. It's good to see you, by the way. Maaih ganh dauh nyei fai? Ok. Hnangv nor nor, ndau wuov nyei mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Zungv souv jiez sin daaih liuz, dongh jangx gorngv wuov deix mbuox wuov, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Se gorngv mbuo ganh yaac maaih dorngx ndau wuov mv wangc siangx nor, ndau wuov nyei mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, Yaagorpc Sou da'5 zaang mbuox mbuo gorngv, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc se gorngv mbuo maaih sienx fim, Tin-Hungh oix zorc mbuo nyei baengc. Mv baac mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh nyei zuiz, mangc gaax maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh, nyiemc nzengc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Liuz mbuo ganh yaac tov Tin-Hungh zorc mbuo dongh mbuo maaih nyei baengc wuov. Liuz jangx jienv daux gaux weic mienh muoz-doic. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ok. Wuov njiec gorngv dongh wuov ndorm muonz mbuo, ndau wuov hietc norm mbuo daux gaux wuov, mbuo se yiem nzaanx deix nyei. Ih zanc hnamv daaih njiec daux gaux nyei jauv aengx gauh saa haic aqv. Naaiv nor se mbuo leiz-baaix hnoi wuov mbuo yietv zoux baac leiz-baaix liuz nor mbuo longc deix qangx hnangv nor tengx jiu-baang mienh daux gaux weic mbuo duqv ndau wuov camv dauh gauh zunv deix nyungc. Mv baac dongh wuov jangx duqv wuov deix mbuo daux gaux guenx wuov deix gunv daux gaux jienv mingh. Ok, hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Dor-ziec Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo jangx taux maaih i ziex dauh mienh dongh wuov maaih baengc, se fu'zoih gorx, ninh yaac maaih mienh gox mienh nyei baengc, ninh maaih mba'nziu nyei baengc, zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh buonv-sin maiv wangc siangx, ninh nyei nqorngv-famv yaac hnamv camv nyei. Maaih ziex nyungc ninh cai ninh laaic nyei jauv, zoux daaih yaac hoic zuqc ninh ganh. Tov Zaangc Diex orn hnyouv ninh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc ninh, tengx ninh bun ninh haih duqv longx faaux, tengx ninh haih duqv wangc siangx oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh liuc leiz ninh nyei ziangh maengc, caux jienv nziez daa jaaiv mun, caux jienv Christy nyei gux, ninh mbuo maaih mbungv nyei baengc, maaih jaan nyei baengc, maaih orv hlaangv nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc dongh nyauv zuqc ninh mbuo, hoic zuqc ninh mbuo. Jouh Zaangc Diex Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai, benx yie mbuo nyei qaqv, benx yie mbuo nyei hatc lingc, benx yie mbuo hatc maaz, dorh yie mbuo maaih wangc siangx yiem yie mbuo buonv-sin, maaih wangc siangx yiem yie mbuo nyei lingh wuonh, maaih wangc siangx yiem yie mbuo nyei hnyouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih. Haa^le^lu^yaa. Dor-ziec Zaangc Diex Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Taaih Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ceng meih. Haa^le^lu^yaa. Taaih meih. Haa^le^lu^yaa. Dor-ziec meih. Norm ziangh hoc mbuo yaac gapv hnyouv daux gaux weic hungh jaa ginv ndau wuov bieiv zeiv nyei jauv, ginv ninh mbuo zoux bieiv nyei mienh. Mbuo yaac juangc jienv gapv hnyouv daux gaux weic mbuo nyei guoqv zaangc deic-bung, za'gengh gamh maaih lunh nyei jauv ziex nyungc benx cuotv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo gamh hnyouv daux gaux weic yie mbuo guoqv zaangc hungh jaa, taux ziangh hoc ginv ndau wuov president, yie mbuo yaac taux ziangh hoc ginv ndau wuov saengv ziouv, caux taux ziangh hoc ginv ndau wuov mungv nyei ziouv. Yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun dongh wuov sienx nyei mienh fingv daaih ei jienv maaih yietc nyeic nyei ginv, dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih haaix dauh benx Meiv Guoqv nyei domh bieiv wuov dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac mv dungx bun ndortv, bun naaic dauh haih duqv zipv. Yie mbuo maaih saengv bieiv, maaih mungv zaangc nyei bieiv, maaih ziex yiemc nyei bieiv, dongh maaih deix zoux ziangh maengc daaih mv doix Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc Ziouv nyei zien leiz wuov deix, Tin-Hungh ganh zaangv jienv, bun dongh wuov hungh jaa nyei mienh, bun baeqc fingx nyei mienh yaac haih nzang, yaac haih fingv ginv, yaac ginv duqv horpc. Mv dungx ginv doix-dekc Ging-Sou nyei mienh, mv dungx ginv doix-dekc zien leiz nyei mienh oc. Mv baac bun dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih zaangv wuonv Ziouv nyei zien leiz, zaangv wuonv Ziouv nyei doz, dauh dauh bieiv, bun ninh mbuo haih duqv zipv ei Tin-Hungh dingc daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux laengz zingh Ziouv bun ih ndorm nyei houx-dauh gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Yie mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv aac, jiex daaih yie mbuo gengh bungx ndortv camv haic. Yie mbuo bungx ndortv yie mbuo nyei gorqv-zeic nyei gapv-jaaix, yie mbuo bungx ndortv yie mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix yiem ziex norm dorngx. Yie mbuo haih buangh zuqc la'nyauv nyei jauv liuz za'naaic la'kuqv dongh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih nyei yietc nyeic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo ging hnyouv taux yie mbuo hnangv haaix nor fingv yie mbuo nyei ziangh maengc, yaac tengx jienv jiu-baang mienh muoz-doic baengh orn wangc siangx nyei cuotv naaiv leiz-baaix dorngh mingh taux yie mbuo aengx zoix buangh nyei ziangh hoc aengx gapv jienv bun Singx Lingh aengx njaaux yie mbuo fingv yie mbuo mingh oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc.